og̃uahẽ hénte iñañáva, hénte ojapóva heta mba'e vai, upévare ñande jaikose py'aguapýpe nde puévlope. Ha jaikuaáke ko'ẽrõitéma avei jaikóta peteĩ múndo en estas condiciones. Upévare roisẽ atento Jehová, ani eheja mba'eve oredistrae ha roguenohẽ el sumo ko'ã mba'e rohechátava ko este día, Jehová. Por favor, Jehová, repytyvõmína ikatu hag̃uáicha opyta ore akãme, oguejy ore korasõme ha pe iñimportantevéva, upe rire romoĩ en práctica umi mba'e roaprende. Ehovasamína entéro ermáno oĩva ko yvy ape ári, umi ermáno ohasáva hína situasión ijetu'úva, ojepersegíva, oĩva gérra mbytépe térã oĩva proscripción-pe, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei orresivi ko informasión de alguna forma, Jehová. Roñembo'e umi ermáno ore kongregasión-pegua, oguerekóva avei situasión ijetu'úva, problema físico, emocional, económico, ikatu hag̃uáicha reme'ẽ chupekuéra gueropu'aka, Jehová. Jaikuaa ningo ke sa'ipaitéma falta hína ou hag̃ua nde gobierno ko yvy ape ári, upévare roikotevẽ aguante, roikotevẽ roñakarama hatã nderehe. Ha avei ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oñebeneficia ko programa-gui, katuete oremokyre'ỹtava rosegi hag̃ua tenonderã. Entéro umi arréglo ojapóva kongregasión, ojapóva cuerpo anciano, rohejapaite nde nde pópe, Jehová, ikatu hag̃uáicha nde rehovasami. Ha ko ñembo'e, Padre, no rog̃uahẽi ore rupive, sino rog̃uahẽ nde Ra'y Cristo Jesús réra rupive. Ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Ko este día jahecháta peteĩ artículo iporãitereíva. Jahechákuri pe semana ohasava'ekue mba'eichaitépa Eunice ha Loida oipytyvõva'ekue Timotéope ikatu hag̃uáicha oho porã hese. Ajépa, okakuaa porã ha oguereko metas espirituales. Péro upépe ndopái. Timoteo okakuaa ha oñemokyre'ỹ gueteri oguereko hag̃ua metas. Upévare, ko este día jahecháta pe artículo ojestudiáva 18 hérava Mba'e métapa ikatu ñamoĩ Jehová servísiope? Ha pe texto omopyendáva ha'e pe Pablo he'iva'ekue Timotéope, Primera Timoteo 4:15, Ejepy'amongeta ko'ã mba'ére ha epensa meme umívare, péicha enterove ohechakuaáta reñakãrapu'ãha rehóvo. Ha mba'érehepa ñañe'ẽta ko ko artículo-pe, ko estudio-pe? Bueno, Timoteo ningo ombo'ekuaaiterei va'ekue la héntepe, péro apóstol Pablo lomímonte omokyre'ỹ va'ekue chupe osegi hag̃ua oprogresa. Ha Timoteo osegi rupi upe konsého ideprovechove va'ekue Jehová servísiope, ha oipytyvõ porãve ermanokuérape. Ñande ningo katuete jasegiseterei Timoteo ehémplo, ha jaservi porãse Jehovápe ha ñane ermanokuérape. Péro mba'épa ñanepytyvõta jajapo hag̃ua upéva? Bueno, ko artíkulope jahecháta mba'e métapa ikatu ñamoĩ Jehová servísiope, ha mba'épa ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jahupyty upe méta ñañemoĩ. Así que taha'e pe edad jaguerekóva, entéro ikatu ñañemoĩ peteĩ méta. Así que ko este día jahecháta hína péva. Ñepyrũrã jajapóta sin lectura ko, ko estudio ha ñañepyrũta pe párrafo 1-gui. Mba'e métapa ikatu ñañemoĩ? Hermana Juanita. Sí, jaservi porãse rupi Jehovápe, no? Ikatu ñamoĩ ko'ã méta. Por ejemplo, jareko hag̃ua hetave cualidad iporãva, no? Ha jajapokuaa hag̃ua peteĩ mba'e, umi mba'e ipyahúva. Ha jahecha hag̃ua avei mba'e mba'épa jajapokuaa ñaipytyvõ porãve hag̃ua ñane hermano-pe. Así que iporãitei ko'ã méta ikatu hag̃uáicha jakolaborave cada día jaservi porã hag̃ua Jehovápe. Oh, upeichaite, excelente. Ha mba'épa he'ise umi méta? Ha pe ñañe'ẽta hína umi métare. Mba'érepa ojerreferi hína ko artículo oñe'ẽramo umi méta, según pe nota? Hermana Cristina. Está, listo. Sí. Umi méta ningo ha'e entéro mba'e oñeha'ãva jajapo jaservi porãve hag̃ua Jehovápe ha ñamomby'a hag̃ua chupe. Ahí está, excelente. Así que ñañe'ẽramo méta, ñañe'ẽ hína ko mba'ére. Umi mba'e jajapo jaservi porãve hag̃ua Jehová ha ñambovy'a hag̃ua chupe. Upévare párrafo 2 pe porandu he'i, Mba'érepa ñamoĩ va'erã umi méta ha ñañeha'ãmbaite jahupyty umíva? Hermana Luisita. Primero, ñam... Ahí está, está habilitado. No se preocupen, la habilito. Primero ñambovy'a hag̃ua Jehovápe, pe meta iñimportante por ahí, porque ya progresa hag̃ua, entonces ñamoĩmbaite'arã toda la ñane empeño, no solo jaje beneficia hag̃ua ñande, sino ya ayuda hag̃ua ótrope. Muy bien. Upeichaite. Ha avei? Galaxy A1 es Mirna, ¿puede ser? Sí, ha avei porque, ha avei porque jahayhu rupi Jehovápe, no? Ha jajapo heta mba'e ovy'a hag̃ua ha'e. Muy bien, Mirna, excelente. Péva ha'e avei la ñande jajaposéva. Así que, serápa ko'ã meta ha'e ñande pyahu ajánte la ñañemoĩva'erã? Hermana Miguel Ojero. Bueno, nahániri, porque primero que he'iháicha Jehovápe no importái la cantidad sino la calidad-nte, jajépa upéva significa ñande edárõ jepe ikatu jajapo ko'ã meta. Muy bien, exactamente. Siempre jaguereko algo jamejora hag̃ua. Ajépa, araka'eve ndajaikuaapamo'ãi térã ñandevaléta entéro mba'épe. Upévare, ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa ikatu ñamehorave. Ajépa, Timoteo ivale va'ekue heta mba'épe, péro lo mímonte Pablo he'i chupe emehoraveva'erã. Ajépa, añeha'ãva'erã. Bueno, jahecháta upéva párrafo 13-pe, perdón, párrafo 3-pe. Jaleemína, por favor, Primera Timoteo 4, 12 al 16. Mapa oleese. Primera Timoteo 4, 12 al 16. Jajeruréta familia Espínola-pe, oleemi hag̃ua ñande. Aníke araka'eve eheja avave ndeapo'i ne mitã haguére, upéva rangue, remoĩ va'erã ehémplo iporãva umi ifiélvape, taha'e umi mba'e erévape, ne kondúktape, ne mborayhúpe, nde jeroviápe ha nde reko porãme. Ag̃uahẽ meve, reñeha'ã meme va'erã relee opavave renondépe emokyre'ỹ ótrope ojapo hag̃ua iporãva ha eporombo'e. Aníke redeskuida pe rregálo Ñandejára ome'ẽ va'ekue ndéve peteĩ profesía rupive, pe kuérpo de ansiáno omoĩrõ guare ipo nde ári. Ejepy'amongeta ko'ã mba'ére ha epensa meme umívare, péicha enterove ohechakuaáta reñakãrapu'ãha rehóvo. Siémprekena eñatende reiko lájare ha rembo'e lájare. Eseíkena ejapo ko'ã mba'e, pórke rejapóramo péicha rejesalváta nde ha avei umi nerendúva. Muchas gracias, líder, y por ahí te la lectura. Peporandu 3 he'i, según 1 de Timoteo 4, 12 ha al 16. Mba'épa apóstol Pablo omokyre'ỹ va'ekue Timotéope ojapo hag̃ua? Gabriel. Porque Timoteo oreko va'ekue heta cualidad iporãva, pero ha'e avei oñeha'ãmbaite va'ekue opytyvõ umi, oiporu umi cualidad ha'e orekóva oipytyvõ umi hermanokuérape. Upévare Jehová apóstol Pablo rupive oipytyvõ chupe oservi hag̃ua heta hetave iñermanokuérape. Muy bien. Excelente. Upeichaite hína. Ha upearãma oikotevẽ, hermana Natalín. Mira, está chichita. Yo le mandé ahora a la mañana. Muy bien. ¿Y cuáles son esas metas? Dos mencionó. Mba'épa hína umi meta? Mirna. Primero, oipota rupi oreko hetave cualidad porã. Por ejemplo, oporohayhu, ojerovia mbarete ha hekopotĩ. Ha pe segundo katu oipotákuri ojapo porãve heta mba'e, por ejemplo, olee, oñemoñe'ẽ ha ombo'e porã iñermanokuérape. Muy bien. Esa era la meta que Pablo quería que se ponga. Si bien ya ivaléma voi heta mba'épe Timoteo, he'i, ikatu hag̃ua che eipytyvõ porãve, eñemoĩ ko'ã meta. Jahechamína mba'éichapa ikatu ojejapo ko'ã mba'e. Ha avei ñanepytyvõta ñamehorave ñandéve. Segundo, pe primer subtema he'i ñandéve hína ñañeha'ã jareko heta, hetave cualidad iporãva. Párrafo 4, jale, ya, jaleemína ñepyrũrã Filipenses capítulo 2, 19 al 22. Javier. Upépe he'i, Ñande Ruvicha Jesús oipotáramo hi'ãitéma chéve ko'ẽrõite amondo pene rendápe Timotéope, ikatu hag̃uáicha che kyre'ỹ arresivi vove notísia pendehegui. Pórke ndarekói avave ha'éicha ijatitu porãva, ipy'aite guive oñangarekótava penderehe. Enterove umi ótro oheka umi mba'e chupekuéra konvenívante ha ndojepy'apýi Cristo Jesús rembipotáre. Peẽ peikuaa porã Timoteo ohechauka hague mba'eichagua persónapa ha'e. Peteĩ ta'ýra omba'apoháicha itúvandi, ha'e itúvandi, ha'e esklávoicha omba'apo chendive umi notísia porã okakuaa hag̃ua oparupiete. Muy bien. Peporandu 4 he'i, según Filipenses 2, 19 al 22, mba'érepa Timoteo ideprovechoite va'ekue Jehová servísiope? Familia Espínola. Sí, porque Timoteo oguereko va'ekue heta cualidad iporãitereíva. Ha'e iñumilde, ifiel, ha'e va'ekue de confiable ha ohayhueterei va'ekue iñermanokuérape. Ha oĩ va'ekue voi dispuesto ojapo oimeraẽ mba'e oipytyvõ hag̃ua iñermanokuérape. Muy bien, upeichaite. Roxana, Débora, o Nati. Ha, Débora. Ha Jehová oheka upéva, no? Umi cualidad iporãva. Por eso ipahápe ko párrafo cita Salmos a 125 ha 138, no? Umi ibuénova ha avei umi iñumíldeva. Ñandejára oipytyvõse hikuái. Así que iporãiterei ñañeha'ãramo avei jakultiva ko cualidad Timoteo oguerekóva, pues ikatu haguéicha Jehová avei ojevale ñanderehe. Muy bien, upeichaite. Upévare ko'ág̃a párrafo 5-pe jahecháta mba'éichapa ikatu ñande ñaha'anga ñamoĩ en práctica ko'ã mba'e. Pe párrafo 5, parte A, he'i, Mba'épa ñanepytyvõta jaikuaa hag̃ua mba'épepa ikatu ñamehora. Hermana Cristina. Sí, primero ñañembo'e va'erã Jehovápe, ajépa? Upéi jaiporavo específicamente peteĩ cualidad jaikotevẽ jareko. Por ejemplo, ikatu ñaha'ã ñande calidadve hag̃ua ñande rapichakuérandi, ñaipytyvõ ñane hermanokuérape, jajogueraha porã enterovéndi ha ñaperdona oĩ jave ofalláva ñanendive. Muy bien, upeichaite. Así que péicha ikatu hína ñamehorave. Hermano Javier. Claro, ha ideprovechaitereíta, por ejemplo, he'iháicha Proverbios 27.6-pe, que peteĩ ñane amigo añetéva, verdadero, ikatu ñandekorrehi, no? Porque a veces jetu'u ñandéve japilla hag̃ua mba'épa ikatu ñakambia. Entonces, he'iháicha ko'ápe, najatomavaíriva, sino jahechava'erã que ha'eha peteĩ corrección ñanepytyvõtava ñamejorave hag̃ua. Muy bien, upeichaite. Familia Agüero? Sí, he'iháicha ko'ápe, tuichaiterei avei ñañopytyvõta he'i ñaporandúramo peteĩ ñane amígope mba'épa ikatu ñamehora. Upéicha ñamehoráta upeichagua jajapóva vaíva, no? Muy bien, Ha upeichaite, jaceptáva'erã excelente. con gusto upe, upe, upe consejo. Upeichaite, hesakoitépe, Gladys, iporãiterei. Gracias, mante. Así que bueno, ko'ág̃a avei peporanduve he'i jahechaháicha pe fótope, mba'éichapa pe hermana ohechauka oñeha'ãmbaiteha imba'erechakuaave hag̃ua? Jahecha hína pe ta'anga ápe. A ver. Magda. Bueno, ochuka ñandéve que tanga rupive, no? Que ha'e ohecha pe pe cartel he'íva, no? Rehayhúva'erã nde rapichápe, no? Nde nde rejehayhuháicha ha o oiméne ha'e iñamable ha ohayhu hapihápe hapichápe, pero omehorave hag̃ua opone omoĩ en práctica ha ochuka ñandéve pe tanga rupive que ha'e oipytyvõ peteĩ kuñakarai oikotevẽva chupe. Así que oguerekóma ijeda ha katu ndoguerahái ogueraha cosa ipohýiva. Entonces oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha ojogua la oikotevẽva. Ha upéicha ha'e omehorave pe cualidad mborayhu. Muy bien, upeichaite. Entonces, ko'ág̃a japoháicha ko hermana ko ta'angapegua, ñande ja identifica pe meta. Mba'épa la ñande ñamehoraséva o mba'épa jahupytyséva. Párrafo 6 ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jahupyty. Upévare he'i mba'e mba'épa ikatu jajapo jareko hag̃ua hetave cualidad porã. A ver, Mimi. Bueno, ikatu ijetu'u ñandéve, no? Japerdona hag̃ua ñande rapichakuérape, ha upéicha iporãta jaestudia umi publicación oñeme'ẽva oñe'ẽva pe témare, no? Ha jajepy'amongete avei umi ejemplo oĩvare la Bíbliape. Muy bien, upeichaite. Ko'ã mba'e ñanepytyvõta. Ha oiméramo oĩ ojavýva ñande kóntrape. Luisita. Ahí está. Bueno, primero ñanemandu'ára enterove ñande imperfectoha ha ikatuha sin querer jafalla pe ñande rapichándi. Ha la ñañoperdonára ha ndajaikói'arã jajefijaiterei la fállare sino pe cualidad porã oguerekóva pe ñane hermano-re. Muy bien, upeichaite. Ambue meta ikatúva ñañemoĩ ha'e ñañeha'ã ñaaprende peteĩ mba'e pyahu. Pévare jaleemína Proverbios capítulo 22, versículo 29, por favor. Hermana Fidelina. Pe kuimba'e ivaléva itrabajo-pe, nomba'apói mo'ãi oimeraẽ hénte renondépe, ha'e omba'apóta umi rréipe guarã. Muy bien, iporãiterei ñande lectura. Porandu 7 he'i, ohechaukaháicha Proverbios 22, 29, Mba'éichapa Jehová ojevale hína ko'ág̃a rupi isiervokuérare? Gabriel. Y heta hermano omba'apo hína, por ejemplo, construcción de salones del reino o mantenimiento como ahora, ¿no? De salones de asamblea. Ha'ekuéra oaprende heta trabajo térã mba'e ipyahúva. Upévare ha'ekuéra ikatu este, oaprende ko'ã mba'e y upe rire ikatu oreko experiencia que antes no tenía. Entonces, eso es un meta iporãva este, jasegi hag̃ua umi hermano joven, por ejemplo, ¿no? Muy bien, iporãiterei, Gabriel, upeichaite. Creo que es Francisco, ¿no? Galaxy J1. Ahí está. Upévare ñande ñande ningo ñamba'apoha Jehovápe g̃uarã ñepyrũte umi mba'e ñaaprendéva, jajepokuaáva ha ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe ndaha'éi ñande. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, Francisco. Bueno, jahachami ko'ág̃a pe párrafo 8-pe, he'i mba'épa mávapa ikatu ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'épepa ñamba'apoveva'erã. Bueno, las chicas que están en la casa de Ro o en los portillos. Ikatu ñaporandu umi ansiánope ha ikatu voi umi superintendéntepe. Te escuchamos muy bajito, Dai. Ikatu ñaporandu ñane ansiánope ha ikatu voi ñane superintendente de circuito. Muy bien, excelente. Y por ahí te leí. Excelente. Eso es lo que podemos hacer entonces. Ikatu hag̃uáicha ñande jahupytyve hetave mba'e térã ñaaprendeve. Ha párrafo 9 he'i, mba'épa ikatu jajapo ñandeve ñandevaleve hag̃ua peteĩ mba'épe? Miguel Ojero. Bueno, por ejemplo, heta mba'e oĩ la organización me'ẽva ñandéve jatudia hag̃ua ha ñane rekombo'e ikatu hag̃uáicha ñambo'e porãve ótrope ajépa. Ha principalmente ome'ẽ ñandéve pe reunión semanagua ikatu hag̃uáicha ñañe jareko pe experiencia ikatu hag̃uáicha ñambo'e porãve jahávo. Muy bien, upeichaite. Excelente. Familia Agüero. Ha he'iháicha ko'ápe que ikatu, por ejemplo, upe reunión semanagua, para ser más capaces podemos pedir un ejemplo a un hermano con más experiencia, ¿no? Para que nos salga mejor el tema. Pedirle consejo, cómo podemos hacer, ¿no? Upeichaite. Ko'ã mba'e katuete ñanepytyvõta hína. Iporãiterei, Gladys. Jahasa ko'ág̃a párrafo 10-pe. He'i, Emombe'u peteĩ ehémplo ohechaukáva mba'épa jajapo va'erã jasegi hag̃ua ñamehora. Peteĩ ehémplo oĩvape. A ver, hermano Sergio. Sí, péva ha'e pe, pe káso, ñane hermano hérava Gary, no? Eh, añenembo'e ñan, eh, ombo'e ñandéve, no? Aníkena ñañentrega, no? Porque posiblemente okosta ñandéve, no? Ñamehora alguna cosa, posiblemente dicen no sé ñandéve, no? Pero ha'e, eh, si bien se esforzó o le costaba, bueno, no se rindió, ¿no? Así que ñande jasegi va'erã ko ejemplo. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Peteĩ ejemplo porãitereíva ha'e hína péva. Jahasami ko'ág̃a párrafo 11, pe porandu he'i, Mba'épa ñanepytyvõta jajagarra hag̃ua hetave responsabilidad Jehová organización-pe? Kiara. Pe ñanepytyvõta ha'e ñandekatupyryve ára ha ára, ñaaprende umi mba'e pyahu. Upéicha jajeprepara porãvéta jarresivi hag̃ua heta responsabilidad. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei Kiara nde comentario. Magda, no sé si le quedó la mano levantada. Sí, y bueno, he'i como comentó este, ikatu ñande jaikuaave, no? Por ejemplo, por más que jaikuaa, ñañeha'ã ñamejorave. Ha, por ejemplo, ñaaprendéramo algo ipyahúva, ikatu ñamejorave la jajapóva. Entonces, pues, jareko hetave responsabilidad. Muy bien, upeichaite, Magda. Hesakuaitépe. Ko'ág̃a pe otro subtema he'i, ñaipytyvõ porãvékena ñane hermano-kuérape. Porandu 12 he'i, Mba'éichapa ndéve nepytyvõma ra'e umi hermano-kuéra? Peteĩ porandu para cada uno, no? Mba'éichapa ñanepytyvõ va'ekue ñane hermano-kuéra? Hermana Cristina. Umi hermano siempre ñaipytyvõ, ¿no? Cuando pasamos dificultades, pero lo que más me quedó de los últimos años es que día tras día, los 12 días que estuvo mi esposo internado en el hospital antes de fallecer, estuvieron con nosotros. El tiempo que fuera necesario y la cantidad de hermanos era impresionante. Así que es digno de mencionar y de agradecer ese amor. Qué lindo, ¿no? Iporãiterei upéva. Gracias, mane Cris, remombe'u haguére. Familia Espínola. Sí, ja, ese caso, bueno, en mi caso cuando tuve el accidente en el trabajo, lo menos que quería llamar era a mi esposa y a mi familiar. Llamé al anciano de mi congregación, le expliqué y para que se pudiera hacer cargo, ¿no? De cuidar a mi familia y le comenté dónde está internado. Entonces, esta parte me recalca mucho, ¿no? Me cala hondo, porque uno al entrar en el pueblo de Jehová, Jehová te enseña todo. No solamente te enseña para que cambies tu forma de vida, tu forma de pensar, sino también el amor mismo. Te orienta a dónde va, porque a veces los familiares que no son testigos te fallan. Pero los hermanos, si se equivocan, Jehová lo corrige. Y eso es algo impagable. Ajépa upéicha, iporãiterei líder. Gracias, mane, recomenta haguére oréve. A ver. Fide creo que estaba levantando. La perdí. Ahí está. Por eso que Jesús he'i va'ekue voi, Javy'aiteve ñame'ẽvo ñandéve oñeme'ẽ rangue. Y todos tenemos experiencias de cómo nuestros hermanos en la organización nos han ayudado cuando lo necesitamos, ¿no es cierto? Y es algo que también tenemos que tener en cuenta para devolver eso cuando otros necesitan. Upeichaite, iporãiterei. Gracias, hermana. Hermana Juanita. Bueno, si katu en lo personal lo tocase cuando hetave veces se sorprende porque chico peteĩ kuña prácticamente ha'eño ha che amanejapa, no, che situación, che rogapýpe, che familia, ha upéi atoma pe responsabilidad ahí ko, no, heta mba'épe en la organización, porque otoka ñande muchas veces jajapo, por ejemplo, sa'i la japóvaicha precursorado auxiliar, pero a veces tiene responsabilidad, ¿no? Pero ese es el problema jave, por lo visto que los hermanos kuéra oreko en cuenta, ¿no? Ha siempre aha'arõ'ỹve jave ha'ekuéra che renói ha oñemongetase chendie. ¿Para qué? Ikatu hag̃uáicha che alenta ha che upe avy'aiterei porque ahechakuaa que naĩha che año, no? Que siempre oĩha hermanokuéra atento para estas situaciones ñanepytyvõ. Ha upéva che rehe opokoiterei porque a veces ha'e nunca ndarekói ko'ã. Ha ko'ág̃a si areko, no? Peteĩ familia oñatendéva che rehe. Naiméi che año. Gracias a Jehová ha peẽ hermanokuéra. Ha Jehovápe g̃uarã pe rejapóva hetaiterei hína, Juanita. Hetaiterei. Epyta tranquila. Familia Agüero. Bueno, y en mi caso, por ejemplo, así como todos los hermanos me han ayudado cuando me conocieron en un momento difícil, bueno, ahora yo estoy ayudando a mi sobrino siempre, desde el día cero, ¿no? Y qué importante y qué bendición es saber que uno se siente mejor dando, ¿no? Que recibiendo, que es lo que hacemos nosotros, tanto mi esposo como yo, ayudar a nuestros sobrinos en momentos difíciles, porque todo el tiempo están pasando por momentos difíciles y siempre cuentan con nosotros. A los primeros que llaman es a nosotros. Entonces nos sentimos bendecidos por poder darle una mano, ya sea con una oración, con un texto bíblico también, que me ha pasado, para darle fuerzas y ánimo. Entonces, que nos sentimos muy, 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 muy bien al dar que al recibir. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei pende experiencia kuéra, che hermano. Gracias pe comparti haguére. Ko'ág̃a jaseíta pe párrafo 13, pe he'i, mba'épa jajapo va'erã ñamoĩ jave peteĩ meta. Magda. Ochuka ñandéve que ñande jajaposéramo peteĩ meta he'i ñande específico va'erã mba'épepa ñamba'apose, porque si no nikatumo'ãi ñamba'apo he'i, porque oĩramo hetaiterei meta. Pero jaikuaáramo mba'épepa ñamba'apose he'i que ñamba'apóta upe metape ha he'i japilláta mba'e metapa jahupytyse. Upéva rangue he'i que ñamoĩva'erã peteĩ específico. Ha ñaanotava'erã ikatu hag̃uáicha ñamba'apo upépe. Muy bien, excelente. Upeichaite. Pe porandu 14 he'i, mba'épa jareko va'erã en cuenta ñamoĩ jave peteĩ meta? Mba'épa jaguereko va'erã en cuenta? Hermana Sabrina. Sí, jareko va'erã en cuenta que ñane situación ikatu ocambia, ¿no? Entonces tekotevẽ jajadapta. Ha quizá ñañemoĩ otra meta, ¿no? O oiko haguéicha apóstol Pablo, pe ha'e ojapose peteĩ mba'e, pero upéi la situación ocambia, oñepyrũ opersegui chupekuéra, entonces oho va'erã otro lado, ¿no? Pero ndaha'éi que ha'e oñedesanima upe akáusare, sino que ojapo otra cosa, ¿no? Ojeadapta la situación pahúre otokáva chupe. Ha ñande avei ikatu jajapo upéva. Upeichaite. Muy bien. Ko'ág̃a porandu 15 he'i, mba'éichapa okambia jave ñane situación ikatu afecta umi ñane meta? Emoĩ peteĩ ejemplo. Mba'éicha okambia, mba'éichapa okambia jave ñane situación ikatu afecta umi ñane meta? Jaguereko ápe peteĩ ejemplo. Francisco o Mica. A veces ikatu okambia la ñande circunstancias ho'a enterove ári, upévare ñañeha'ãmbaite va'erã jajadapta térã ñakambia'imi, ikatúramo jajere'imínte térã jajagarra ótro tape, ha upéicha ikatúta jahupytýnte avei pe meta ñaha'arõ. Muy bien, upeichaite, Francisco. Jaleemína ko'ág̃a Gálatas capítulo 6, versículo 4. Mávapa oleese? Roxana, ¿puede ser? Pero cada uno tojesareko umi mba'e ojapóvare, péicha ovy'áta hembiapóre ha ndaha'éi oñembojoja haguére ótrore. Muy bien. Upeichaite, gracias mante la lectura iporãiterei. 16 he'i, mba'épa ñanembo'e Gálatas 6:4? Familia Espínola. Ko texto ohechauka ñandéve que ndovaleiha ñañekompara ótrore, porque la porque cada uno la situación idiferente. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Ko'ág̃a jahasami párrafo 17. Mba'e mba'épa ikatu jajapo jahupyty hag̃ua umi meta jarekóva? Hermana Cristina. Sí, upearã ñañeha'ãva'erã ñanemantener peteĩ vida sencilla, ¿no? Ani jadeveta rei. Así que primero organizar nuestra vida, ¿no? Upéi ñamoĩva'erã meta michĩmi ñapytyvõtava mbeguekatúpe jahupyty peteĩ meta tuicháva, ¿no? Muy bien. Upeichaite hína. Iporãite. Así que péva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jahupyty ñane meta. Párrafo 18, he'i, Mba'épa ñanembo'e hermana Beverley ejemplo, ehecha pe foto. Pe jaguereko pe ta'anga. Juanita. Sí, jahecha que ko hermana ya ijedáma, no? Oreko 75 años ma he'i ha hasypaitéma avei. Ha ella ndaikatuvéima osẽ, no? Predicar casa en casa, por ejemplo, pero ha'e noñedesanimái upe haguére, ojapo pe ikatúva, no? Jahecha que ha'e pe teléfono rupive lo mímonte ojapo pe ijactividad, ha'e jahecha pe hováre ha'e kyre'ỹme, ndaha'éi ndahovasýi, ndojekejái. Así que ñande avei upéicha kyre'ỹme jajapo arã pe otokáva ñandéve. Peteĩ pe ndaikatúiramo, ikatu otra cosa jajapo, pero ani ñañedesanima upe haguére. Muy bien, upeichaite, reiterei Juanita. Ha ipahápe ja jaestudiapa rire ko artículo, peteĩ pregunta ñane g̃uarã avei. Mba'e métapa ikatu ñamoĩ? Hermana Luisita. Ikatu, ñamoĩva'erã peteĩ meta específica ikatúva jahupyty de acuerdo a la ñane situación. Muy bien, upeichaite. Hermana Cristina. Ahí está. Avei ikatu ñaaprende umi mba'e pyahu Jehová servicio-pe, ñandeprovechove hag̃ua chupe ha iñorganización-pe. Muy bien, upeichaite. Sergio, Sabrina. Sí, che se gusta última parte, ¿no? Justamente pe che meta, ¿no? Mba'e mba'épa ikatu ajapove, ikatu haguáicha aipytyvõ hag̃ua ñane hermanokuéra, ñane che congregación, ¿no? Entonces, primeramente aikuaa porã va'erã chupekuéra, no? Ha upéi si ikatu ajapo heta mba'e, no? Aipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Muy bien. Upeichaite. Hermano Francisco o hermana Mica. He'iháicha ko párrafo 19, no? Chéve chegusta pe parte he'i que ñañeha'ãkena jareko umi cualidad porã, no? Ikatu haguáicha Jehová amás día ñandeguerohory. En realidad, muchas metas no podemos poner, ¿no? Pero en cuanto a las cualidades, en algún momento todas tenemos que reforzar alguna, ¿no? Entonces, bueno, iporã ñamoĩ pe meta, ¿no? Muy bien, iporãiterei, hermana Micaela. Ha ko'ág̃a ñag̃uahẽ pe repaso-pe. Mba'e mba'épa jajapo va'erã jahupyty hag̃ua ko'ã meta? Primero, jarekove, jareko hetave cualidad iporãva. Eh, las chicas, Débora. Ha ñañembo'e Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ ñaime en cuenta, no? Mba'épa tekotevẽ ñamehora ha avei ikatu jajerure peteĩ amigo he'i ñandéve, no? Mba'épa avei ikatu ñamehora ha ikatu jaheka información, cualidad, ymaguare oikotevẽ ohechauka ko kualidad iporãva ikatu hag̃uáicha ñande ha'anga hikuái. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Pe otro porandu, mba'épa épa jajapo va'erã jahupyty hag̃ua ko'ã meta ñaaprende peteĩ mba'e ipyahúva? Jero o Miguel. Miguel. Bueno, ha upéva jajapo hag̃ua ajépa ñahendukuaa umi hermano iñexperienciavéape ikatu hag̃uáicha jajapo umi mba'e ha'ekuéra he'íva ñandéve, porque enterovéa jarekói aprendizadopa, katuete ñaaprende ko Jehová pueblo, entonces upéva oĩ a disposición ikatu hag̃uáicha jajapo umíva. Muy bien. Ha ipahápe ñaipytyvõ porãve ñane hermanokuérape. Mba'épa jajapo va'erã upevarã? Ñaipytyvõ porãve hag̃ua ñane hermanokuérape. Gabriel. Ikatu jaiporu ñane tiémpope ñane servísiope, péro avei ikatu oipytyvõ ñane ermanokuérape, por ehémplo hasykatúva, umi ermáno ijedávape, este, y lo podemos ayudar en distintos asuntos, ¿no? En la casa, compras o otras necesidades. Muy bien, upeichaite. Bueno, péicha che hermanokuéra ñog̃uahẽ hu'ãme ko ñande estudio iporãiterei ajépa ha katuete ñanepytyvõ enterovévape ñañemoĩ hag̃ua peteĩ meta. Ha gracias mande peẽme pende comentario iporãiterei. Realmente ñakomentaseve, pero sa'ipaitéma ñande tiempo, media hora-nte. Ko'ág̃a jaseíta, jadisfruta pe banquete espiritual Jehová opreparáva ñandéve g̃uarã, pe aty guasu, ajépa. Pe aty guasu ko este día-gua ha'e hína ipyenda Salmos 29:11. Héra Jehová puévlo oikóta py'aguapýpe pórke ha'e ovendesíta chupekuéra. Ha ipyenda Salmos 29:11. Péa hína pe omopyendáva ñande aty guasu. Péro ñamohu'ã hag̃ua japurahéita Jehovápe ha ñamoñepyrũ hag̃ua ñande aty guasu, pe purahéi oĩva ñande ñemañaháme. Purahéi 38. Jehová nepytyvõ ha nemombarete. Upe rire ñande ermáno Gabriel ojapóta ñandéve pe ñembo'e ñamoñepyrũ hag̃ua pe aty guasu, ha opa rire pe aty guasu, káda uno hógape ikatu ojapo iñembo'e. Umi cabeza de familia ikatu hikuái ojapo ha umi oĩva hi'año avei ojapo pe iñembo'e. Así que ñahendu pe purahéi ha upe rire Gabriel oñembo'éta ñandéve. Thank you. Jehová ore Jára marangatu, roñakãty nde renondépe Jehová, porque roreko heta mba'e roagradece ha rojerure ndéve. Primerorã Jehová rojerure tou ne reino ha hágase tu voluntad en la tierra, Jehová ikatu haguáicha en el cielo. Roagradece Jehová porque nde eme'ẽ oréve Jehová el alimento espiritual, roreko peteĩ jerovia mbarete, avei jajapo ne voluntad. Roagradece porque ko por estudio de la Atalaya, roreko Jehová el conocimiento, erupytyvõ ñane hermanokuérape, porque ikatu roreko meta espiritual roprogresa hag̃ua. Roagradece porque ko mundo ivaive ohóvo oparupiete Jehová, ha ne organización roreko entero mba'e rosegui tape poíre. Jehová ko ára oñepyrũ la aty guasu tres diagua, upévare roagradece ko privilegio rorekóva y erovasa todo esfuerzo Jehová rojapóva, umi hermano que vamos a escuchar ha avei la parte técnica Jehová. Para que ikatu haguáicha tener todo el alimento espiritual que viene de tu parte. Erovasa ko semana especial que comienza mañana, Jehová, con la visita de nuestro hermano superintendente de circuito. Roikuaa Jehová heta hermano ohasa situación ivaíva, ñorairõ, hermano que ohasa desastre natural, persecución, hermano hasykatýva, hermano ijedávape Jehová, o hermano que pasa otra, opasa avei situación difícil. Upévare Jehová eme'ẽ entero hermano yvy tuichakuére ha ore congregación avei Jehová nde pytu marangatu, rogueropu'aka hag̃ua ñande ore py'apýva Jehová ha umi problemakuéra. Ore py'aite guive Jehová roagradece entero eme'ẽva Jehová, avei rojerure el perdón porque rojavy meme como imperfecto. Hérava nde Ra'y ore Salvador Cristo Jesús ro'e ndéve taupéicha. Bueno, ikatu, antes de ver la asamblea, ¿qué les parece si hacemos una fotito? Antes de poner los que quieran encender su cámara. Ahí viene Nati. A ver. Ahí está. ¿Listo? Ahí está. Bueno, ahora vamos a poner el programa de la asamblea. Muchas bendiciones. Ahí están los penallos que no salieron. Oh. Pongan, Angirú, poné la cámara que sacamos otra. Ahí está. Bueno, ahí volvemos a sacar otra. Así que bueno. Vengan, hermano Hola, Sergio, Lidu. ¿Qué tal? Hola, Nati. Hola. Hola, ¿cómo están? Saludos. Hola, hola. Estamos con visita, pero no sé, seis y pues. Ah, bueno. Hola, Chichita. Está ahí, Chichita. Cuerpo Gobernante rérape, ha avei entéro umi ermána omba'apóva Central Mundial de los Testigos de Jehová rérape, ame'ẽ entérope la bienvenida ko aty guasu 2022-pe hérava Jaikókena py'aguapýpe. Umi prográma ko asambleapegua oñeguenohẽta JW Broadcástingpe kóa ko méspe ha avei pe sigiénte méspe. Ko aty guasu ningo ojetradusi mas de quinientos idiómape. Pe téxto omopyendáva pe prográma viernes pyharevegua ningo Salmo 29, 11. Jehová puévlo oikóta py'aguapýpe, pórke ha'e ovendesíta chupekuéra. Ko'ág̃a oñembohasáta peteĩ vidéo musikál, ha jahecha aja, ñañatendemi mba'éichapa ikatu ñandepy'aguapy ñamañávo Jehová kreasiónre, jaleévo Iñe'ẽ ha ñamombe'úvo umi héntepe umi notísia porã. Pehechamína ko vidéo, hi'ãite pendegusta. час, віра в нього нам дарує мир з тобою, Боже наш. Nos enseñas la verdad, nos proteges y nos guías con bondad y claridad. Muy pronto cesarán el terror y la maldad, pero mientras danos fuerzas para conservar la paz. 모으시니 우리 함께 연합하여 왕국을 알립니다. 그 왕국 모든 전쟁 없애고 부유한 자 영원토록 평화 얻게 하소서. Je commence ma journée quand s'éveille le soleil. Je m'en vais par les rues, les yeux pleins de sommeil, et je prie. Je souris aux passants en prêchant mon espoir. L'un s'arrête un instant, l'autre fuit mon regard. C'est ainsi. Pour mon Dieu, pour mon Père, j'ai choisi cette vie. Ce qu'il veut, je suis prêt à le faire. Je tiens bon, je ciel gris. C'est pour moi la façon de lui dire que je l'aime. Je termine ma journée quand s'endort le soleil. Fatigué mais heureux, j'ai des joies sans pareil et je prie. J'ai la vie qui me plaît, car je donne toujours. Jéhovah me connaît, me bénit en retour. Oh merci pour mon Dieu, pour mon Père. J'ai choisi cette vie. Ce qu'il veut, je suis prêt à le faire. Je tiens bon, je tiens ferme, par temps clair ou ciel gris. C'est pour moi la façon de lui dire que je l'aime. Que je l'aime. Que je l'aime. Que je l'aime. God se woord is 'n helder lig op ons pad sal dit ons rig. As ons by hierdie leiding bly, dan sal die waarheid ons bevry. God se woord is geïnspireer. Help ons sy vereistes leer. Hou ons hoop en geloof ook sterk. En rus ons toe vir goeie werk. Ons het ook deur die skrif geleer om God se liefde te waardeer. God se woord wil ons dag. Rovy'aiterei ikatúta haguére pehecha pe primera sesión ko aty guasupegua, hérava Jaikókena py'aguapýpe. Ko'ág̃a poinvita japurahéi hag̃ua oñondivepa pe kántiko número 86, hérava Ñaikotevẽ Jehová enseñánsa, purahéi 86. Mba'éichapa Jehová oporombopy'aguapy ha mávapepa ombopy'aguapy? Ermáno Stephen Lett, oĩva pe Cuerpo Gobernante de los Testigos de Jehovápe, ombohováita ñandéve ko'ã porandu pe primer diskúrso ñahendútavape. Peñatende porãkena ko diskúrso héravare Jehová hína Ñandejára ome'ẽva py'aguapy. Ñamoñepyrũ hag̃ua ko aty guasu tres diagua ha'ese enterovete peẽme Shalóm. Péro mba'épa he'ise shalóm? Upéva evréope he'ise py'aguapy, ha la Bíbliape ko palávra jatopa mas de doscientos vése. Ko palávra la hénte oipuru jepi ojosaluda hag̃ua, ha he'ise, Hi'ãite chéve tandepy'aguapy. Péare la posaludasékuri péicha. Ajépa opyta porãite upéva, pórke ko áñope ñande aty guasu héra Jaikókena py'aguapýpe. Rovy'aiterei reime haguére orendive. Ko'ã tres díape heta mba'e ñaaprendéta. La Biblia rupive jahecháta mba'épa ikatu jajapo jaiko hag̃ua py'aguapýpe ha ani hag̃ua opa pe py'aguapy ñandehegui. Upévare nerembyasymo'ãi ni michĩmi reaparta haguére ne tiémpo ko aty guasurã. Ñañe'ẽmína ko'ág̃a Ñandejára Jehováre. Pórke ha'e hína la ñanembyatýva ko estedía ko aty guasúpe. Igústo ñañe'ẽ Jehováre, pórke ha'e ningo ñande Ru yvagapegua. Filipenses 4:9 he'i Ñandejára ome'ẽha py'aguapy. Ñandejára ningo oreko heta mba'e porã. Ha'e oporohayhu, ihústo, iñarandu, ipoderóso ha avei ome'ẽ py'aguapy. Upévare ha'e ikatu oiko py'aguapýpe ótrondi. Por ehémplo, oiko py'aguapýpe umi ánhelndi ha avei umi yvyporakuéra ifiélvandi. Ha mba'épa peje? Ñandejárapa ikatu oipytyvõ ótrope oiko hag̃ua py'aguapýpe? Pehekamína Romanos capítulo 15, versículo 33. Romanos capítulo 15, versículo 33 he'i, Ñandejára ome'ẽva py'aguapy toĩ penendive. Amén. Jahechaháicha ha'e ikatu ñanepytyvõ ñaĩ hag̃ua py'aguapýpe. Ndareíri la Bíbliape oje'e hese chugui ouha entéro rregálo iporãva. Ha peteĩ rregálo iporãitereíva ha'e pe py'aguapy. Péro ñapensamína avei, Mba'eichagua py'aguapy la ome'ẽva Jehová? Oĩ persóna he'íva oikomaha py'aguapýpe ndorekói jave provléma avavéndi. Péro peichagua py'aguapýpa la ome'ẽva Ñandejára? Ndaha'éi peichagua py'aguapýnte la Ñandejára ome'ẽva. Pe py'aguapy oúva Ñandejáragui ñanepytyvõ ñaĩ hag̃ua trankílo, segúro ha ñañeñandu porã hag̃ua. Upéva voi oñemombe'u ñandéve Filipenses capítulo 4-pe. Jaleéta versículo 6 guive. Ani pejepy'apyeterei mba'evére, síno oimeraẽ situasiónpe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua. Peñembo'e ha pejerure asývo chupe, ha peagradese avei chupe. Ha Ñandejára py'aguapy tuichavéva entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende, oñangarekóta pene korasõre ha umi mba'e pepensávare. Ko téxtope Jehová he'i ñandéve, Ani pejepy'apyeterei mba'evére. Ojerurétapa ñandéve Jehová álgo ndaikatumo'ãiva jajapo? No. Jehová nde'íri aníke pejepy'apy. Ani pejepy'apyeterei he'i. Nda'ivaíringo la jajepy'apy michĩmi. Upéicharõmante ikatúta ñaipytyvõ umi oikotevẽvape, ha upéicharõmante ikatúta ñamba'apo kyre'ỹme jahupyty hag̃ua umi mba'e jaipotáva. Péro mba'épa oikóta jajepy'apyetereíramo? Upéva ikatu ojapo vai ñande salúre entéro, ikatu ñañedeprimi, ñanekangypa ha ndajavy'avéi. Mba'épa upéicharõ ikatu jajapo ani hag̃ua jajepy'apyeterei mba'evére? Mba'épa peje? Filipenses 4, 6 ha 7-pe, Jehová he'i ñandéve ñañembo'e hag̃ua chupe ha avei jajerure asy hag̃ua chupe. Péicha ndaha'emo'ãvéima la jajepy'apyetereíva, pórke ha'e ome'ẽta ñandéve pe py'aguapy oúva chugui. Ha upe py'aguapy oúva chugui tuichave entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende. Peẽpa peikuaa mba'épa he'ise upéva? Upéva he'ise avave ndaikatuiha ontende mba'éichapa la peichaite peve Ñandejára ikatu ñanembopy'aguapy. Epyta voi ndereikuaái mba'éichapa la oiko upéva. Ikatu oime por ehémplo jajepy'apyeterei ha ndajaikuaái voi mba'épa jajapóta. Ha upepete jajerure Ñandejárape tome'ẽ ñandéve py'aguapy. Ha mba'e oikóta upéi? Upepete eñepyrũ eñetrankilisa, eñekalma ha upe nekevranta va'ekue nanekevrantaguasuvéima. Peteĩ ermána hérava Lorraine omombe'u mba'épa oiko kuri isy omanórõ guare de kánser. Che ahecha kuri mba'éicha ha'e osuspira ha upéi omano. Pepeténgo ajerure Ñandejárape tachepytyvõ aaguanta hag̃ua. Ha upepete añandu pe py'aguapy oúva Ñandejáragui. Ha mba'épa he'ise Ñandejára py'aguapy oñangarekotaha ñane korasõre ha oñangarekotaha umi mba'e ñapensávare? Idióma griégope, ko'ápe ojepuru peteĩ palávra oipurúmi va'ekue umi militár oñe'ẽ hag̃ua peteĩ soldádore oñatendéva día y nóche. Péicha avei, pe py'aguapy oúva Ñandejáragui oñangareko ñanderehe día y nóche, ikatu hag̃uáicha ñapensa py'aguapýpe porã ha ñañeñandu hag̃ua py'aguapýpe. Péro peẽpa peikuaa mba'épa ñande ñaikotevẽ ikatu hag̃uáicha Ñandejára ome'ẽ ñandéve pe py'aguapy oúva chugui? Upearã Jehová ha'eva'erã ñane amigoite. Péa la kláve. Ha apóstol Pablo oikuaa porã va'ekue upéva. Ha'e orekóramo jepe provléma, oĩ va'ekue py'aguapýpe, pórke Ñandejára Jehová ha'e va'ekue iñamigoite. Por ehémplo, peteĩ vuéltape, Pablo ha Silas oñeprovlema opredikárõ guare. Unos kuánto hénte omondoro chuguikuéra la ijao, ojagarra ombyepoti vaipa chupekuéra ha omondo chupekuéra kárselpe. Ha upépe ojejopy chuguikuéra ipy cépope. Upe situasiónpe, mba'épa Pablo ha Silas ojapo? Oñembo'e ha oñepyrũ opurahéi Ñandejárape. Ha umi ótro préso ohendu la ojapóva hikuái ha ni ndoroviaséi. Jahechaháicha, ha'ekuéra iprovléma hetáramo jepe ha ijetu'úrõ jepe la isituasionkuéra, ndopái chuguikuéra la py'aguapy. Mba'épa ñaaprende Pablo ha Silas ohasa va'ekuégui? Jareko hag̃ua pe py'aguapy oúva Ñandejáragui nodependéi ñane situasiónre, síno odepende pe amista jarekóvare Ñandejára Jehovándi. Ko'a peve jahecháma Ñandejára ikatuha ome'ẽ py'aguapy. Ha jahecháma mba'eichagua py'aguapýpa ha'e ome'ẽ. Ha mba'épa peje? Máva mávapepa Ñandejára ome'ẽ py'aguapy? Ha'e ome'ẽ py'aguapy umi persóna oñeha'ãvape oñemoag̃ui hese. Ha umi oñeha'ãva ojapo ha'e oipotáva. Upéicharõ, jaipotárõ Jehová ñanembopy'aguapy, jaikova'erã ha'e oipotahaichaite ha jajapo entéro mba'e ha'e oipotáva. Heta oĩ opensáva Ñandejára ohayhutaha chupekuéra ndojapóiramo jepe la ha'e he'íva. Ha'ekuéra opensa Ñandejára la okambiava'erãha. Naiñumildeiete voi hikuái. Upévango lo mímo ke peteĩ kambuchi osẽ he'i ijapoharépe mba'éichapa ojepuruva'erã chupe. Ha ijapohare oaseptámanteva'erã ndogustáiramo jepe chupe. Ajépa naisentidoiete upéva. Ñande ñañeha'ãva'erã jajapo Jehová oipotáva. Ha'e ñanepytyvõta ñande ñakambia hag̃ua. Ha'e natekotevẽi okambia. Santiago capítulo 3 versículo 17 he'i, Pe persóna orekóva pe arandu oúva yvágagui, primeroite voi ikorasõ potĩ, upéi ipy'aguapy. Upévare, jaipotáramo pe py'aguapy oúva Ñandejáragui, ñane korasõ potĩva'erã ha upearã jajapova'erã la Jehová omandáva. Isaías 48, 22-pe, Jehová he'i péicha, Ndaipóri py'aguapy pe iñañávape g̃uarã. Upéva ohechauka Jehová nome'ẽmo'ãiha py'aguapy umi ndojaposéivape la ha'e oipotáva. Upévare ha'ekuéra ndoikói py'aguapýpe. Péro ñande si, pórke jajapo la Jehová omandáva. Jehovángo ñanepytyvõta ñandepy'aguapy hag̃ua. Péro upearã ñande voi avei ñañeha'ã va'erã. La Jehová ñanepytyvõ lája ikatu ñakompara pe multiplikasiónre. Mba'ére ja'e upéva? Epensamíntena, ndajajapóiramo mba'eve, Jehová nomultiplika mboýpa diez por cero? Cero. Ha cien por cero? Mil por cero? Un millón por cero? Cero jeýnte avei. Ñande voi nañañeha'ãiramo, Jehová ndorekomo'ãi mba'eve omultiplika va'erã. Gálatas 5:22 he'i, Pe py'aguapy ha'eha peteĩ mba'e porã oúva pe espíritu sántogui. Upéicharõ, ñandepy'aguapy hag̃ua, ñaikotevẽ espíritu sánto. Upévare Juan 14:26 he'i voi pe espíritu sánto ha'eha pe ajudánte. Péro, mba'e he'ise upéva? Upéva nde'iséi hína pe espíritu sánto ñanembopy'aguapytaha jajapo'ỹre mba'eve. Ñamoĩta peteĩ ehémplo. Ja'e chupe nde remba'apoha hína nde rógape, repinta hag̃ua nde róga renonde. Ha ja'e chupe upéi ouha nde sósio ndeajuda hag̃ua. Péro mba'épa oikóta nde esẽramo reho upégui ha reheja chupe ha'eño rei? Osegíramo opinta upépe otermina peve, ha'épa upéicharõ ne ajudánte? Nahániri, ajépa? Pórke ha'e ojapopa la traváho. Lucas 11:13-pe, he'i Jehová ome'ẽtaha ijespíritu sánto umi ojerurévape chupe. Jarekóramo espíritu sánto ha ñande voi ñañeha'ãramo jaikóta py'aguapýpe. Jaikóta py'aguapýpe Ñandejárandi ha avei ñande rapichakuérandi, ha péicha jajapóramo, jajogueraha porãta hendivekuéra. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke igústo jajehe'a umichagua persónare, umi orekóvare pe py'aguapy oúva pe espíritu sántogui. Peteĩ veve'i opáyramo, ohendu haguére peteĩ tyapu guasu, tuicha oñemondýita. Ha ikatu voi hasẽ hína. Péro mba'épa oikóta? Ituakuéra oúramo ohupi chupe, omokunu'ũ ha okonsoláramo chupe, pepete oñetrankilisáta. Salmo capítulo 55, versículo 16 al 18 omombe'u David oñaprovlema hague ha ojerure Jehovápe toipytyvõ chupe. Ñandejára ohendu iñembo'e ha osalva chupe. Davíicha avei ñaneprovlémaramo, jajerure Jehovápe tañanepytyvõ ha ha'e ñanekonsoláta ha ome'ẽ jeýta ñandéve py'aguapy. Ha Ñandejára Jehová ojaposeterei upéva. Jaleemína Jeremías 29, versículo 11. Pépe omombe'u Jehová ndoipotaiha jajepy'apy, upe arangue oipota ñandepy'aguapy. Jeremías 29, 11. Ko'ápe Jehová he'i, Che aikuaa porã mba'épa ajapóta pende rehehápe. Ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndaguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva, péicha perekóta esperánsa ha penera'arõta heta mba'e porã. Ha peẽ pecherenóita, pejúta ha peñembo'éta chéve, ha che pohendúta. Pehechápa, Jehová ndoipotái jajepy'apy. Ha'e oipota ñandepy'aguapy. Upévare ha'e voi ñanepytyvõ jareko hag̃ua py'aguapy. Jahecháma ko'a peve Ñandejára ome'ẽha ñandéve py'aguapy. Péro ndaha'éi oimeraẽvape avei, síno umi oñemoag̃uívape hese ha ojerurévape chupe py'aguapy. Péro jahechamína ko'ág̃a mba'épa káda uno jajapo va'erã jaiko hag̃ua py'aguapýpe ótrondi. Ko vidéo jahechátavape, ñane ermáno Kenneth Cook omombe'úta ñandéve mba'éichapa ko aty guasu ñanepytyvõta jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Cuerpo Gobernante rérape, ro'ese peẽme rovy'aitereiha pehecha haguére ko asamblea Jaikókena py'aguapýpe. Ha ñañe'ẽvo py'aguapýre, ko'ápe Blue Lake, Nueva York oĩháme pe Central Mundial, igústo ha itrankiloiterei la lugár. Sapy'ánte pe lágo oĩva ko'ápe ha'ete voi peteĩ espého. Sapy'apy'a ojekuaa umi águila ha halcón. Otoño jave umi yvyra rogue okambiapa jepi ikolór, ha iporãiterei la paisáhe. Iporãramo jepe ko'ã mba'e, pe py'aguapy Jehová ome'ẽva iñorganisasiónpe iporãiteve umívagui. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke taha'e ha'éva ñane nasionalida, idióma, ñande pire kolór térã ñane kriánsa, enterove jaiko py'aguapýpe ha ñaime unído. Péva añetehápe peteĩ milágro, ko'ýte ñakomparáramo mba'éichapa ojeiko ko múndope. Umi hénte oiko vaipa taha'e pe polítika, pe rrelihión térã pe pláta káusare. Upévare, javalorákena pe py'aguapy jarekóva, péva nañakonsegíri ñandejehegui reínte. Jehová ñanevendesi hag̃ua, káda uno ñamoĩva'erã ñande párte jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Ñandejára oipota isiervokuéra oiko py'aguapýpe pára siémpre. Ymaite guive oipota upéva. Ha'e he'i va'ekue Moiséspe umi saserdóte ombopy'aguapy ha omokyre'ỹ hag̃ua pe puévlope. Jahechamína mba'épa he'i Números capítulo 6, versículo 24, 26 peve. Pehendumína mba'épa he'i umi saserdóte pe puévlope. Jehová tanevendesi ha toñangareko nderehe. Jehová tomaña nderehe ha tandeguerohory. Jehová taimba'eporã nendive ha tome'ẽ ndéve py'aguapy. Ha pe 27 he'i, Ha'ekuéra oipuru va'erã che réra ovendesi jave umi israelítape, ha péicha che avendesíta chupekuéra. Ko'ág̃a ñande jaipuru avei Jehová réra, ha ha'e tuichaiterei ñanevendesi. Jahechamína mba'épa ñaaprendéta ko asambléape. Katuete ñanepytyvõta jasegi hag̃ua jadisfruta pe py'aguapy Jehová ome'ẽvagui. Primero, jahecháta mba'éichapa ikatu jaiko py'aguapýpe Ñandejárandi. Añetehápe ñandepy'aguapy hag̃ua jareko va'erã Jehová amista. Mba'ére? Pórke Jehová ha'éramo ñane amigoite javy'a, ha ha'e ñandegia entéro umi ótra kósa ñande rekovépe oĩ porã hag̃ua. Mba'épa jajapo va'erã Jehová ha'e hag̃ua ñane amigoite? Anína ñapensa ovalemaha jaikuaáramo chupe vai vaínte. Ñande jaikuaa porã va'erã chupe mba'eichaguápa ha'e, ikualida ha umi mba'e ojapóva. Péicha ñandegustáta chupe ogustáva ha ñanembojeguarúta chupe ombojeguarúva. Ko asambléa aja, eñatende umi mba'e porã ndegustáva Jehovágui, umi ikatútava nemoag̃uive hese. Segundo, jahecháta mba'éichapa ikatu jaiko py'aguapýpe umi ótrondi. Ñande rogapýpe oĩ va'erã trankilida ha py'aguapy, nde'iséi jajejokónte va'erãha ani hag̃ua jajodiskuti, síno tekotevẽ ñamotenonde umi ótrope ogustáva. Mba'épa oaprendéta umi família? Tekotevẽha jajoayhu ha jajorrespeta káda uno, ñamba'apo en ekípo, jajepokuaa ñañemongeta oñondive, ha jaadora Jehovápe en família. Tercero, mba'éichapa ikatu jaiko py'aguapýpe ko múndo añáme ñane provlémarõ jepe? Ko asambléa aja, Jahecháta mba'éichapa ko múndo tuichakuére ñane ermanokuéra ombohovái oposisión, mba'asy, provléma ekonómiko ha desástre naturál. Péro péicharamo jepe okuida ojuehe hikuái. Mba'éichapa Jehová organisasión oipytyvõ chupekuéra? Mba'éichapa osegi ikyre'ỹ hikuái Jehová servísiope, inklusíve ñandesogue térã jajapeligráramo? Jehová katuete ñanepytyvõta ñaaguanta hag̃ua, ome'ẽta ñandéve py'aguapy ha oñangarekóta ñane korasõre. Cuarto, jahecháta mba'éichapa jaikóta py'aguapýpe pára siémpre. Ojehupyty vove pe perfeksión, natekotevẽmo'ãvéima ñañeha'ã oĩ hag̃ua py'aguapy. Salmo 72, 7 he'i, Pe rréi ogoverna vove umi ihústovape oho porãta, pe jasy ningo siémpre oĩta. Upéicha avei oĩta py'aguapy opa ára g̃uarã. Upéva he'ise jaikotaha py'aguapýpe pára siémpre. Ko asambléa ñanepytyvõta jahecha hag̃ua umi mba'e porãita ñanera'arõva. Pehechakuaápa mba'érepa ñane asambléa ko áñope héra Jaikókena py'aguapýpe? He'iháicha pe téxto, jaiko hag̃ua py'aguapýpe ñañeha'ãva'erã. Taha'e Satanás káusare, ko múndo térã ñaneimperfékto rupi ndahasyiete japerde hag̃ua pe py'aguapy. Pévare ñañeha'ã jey jey va'erã jarrekupera hag̃ua. Ko asambléa porãite ñanepytyvõta jajapo hag̃ua upéva. Ko'ág̃a pe Cuerpo Gobernante oipota ha'e enterove peẽme peteĩ mba'e. Ore ningo pohayhueterei, ha hi'ãite Ñandejára ome'ẽva py'aguapy toĩ penendive ko'ág̃a ha pára siémpre. Pedisfrutákena kompletoite ko asambléa porãite! Grásiamante ermano Kut remombe'u haguére mba'éichapa ko aty guasu ñanepytyvõta jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Jahechamína ko'ág̃a oñondivepa mba'épa ñaaprendéta hína ko ñande aty guasu porãitépe oúva ñande Ru Jehovágui. Enohẽna avei ne prográma jahecha hag̃ua oñondive. Pe téxto oĩva viérnespe g̃uarã he'i, Jehová puévlo oikóta py'aguapýpe, pórke ha'e ovendesíta chupekuéra. Pe primer série de diskúrsope jahecháta jaikotaha py'aguapýpe jahayhúramo Ñandejárape, ñande rapichápe ha Ñandejára Ñe'ẽ. Pe lectura bíblica dramatizádape ñahendúta Jacob rembiasakue. Jacob ehémplo tuicha ñanepytyvõta jahechakuaa hag̃ua ñañeha'ãva'erãha jajapo ikatumíva guive jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Upéi oĩ peteĩ diskúrso hérava Ojejapo rupi hustísia oĩta py'aguapy. Ko diskúrso ñanepytyvõta ani hag̃ua ja'a Satanás ñuhãme. Peteĩ mymba ho'áramo peteĩ kasadór ñuhãme, pe kasadór orekóma chupe ipoguýpe. Ha Satanás ñandereitýramo iñuhãme, ñanderekótama avei ipoguýpe. Péro pe diskúrso ñanepytyvõta ani hag̃ua ja'a Satanás ñuhãme. Upéi pe viernes ka'aru ñahendúta pe segundo série de diskúrso hérava Javy'ákena pórke jaikótama py'aguapýpe. Ko'ã promésa porãite jatopa lívro de Isaíaspe ha tuicha ñanemokyre'ỹta. Por ehémplo, peteĩva umi diskúrso héra, Pe lóvo ha pe ovechara'y okarúta oñondive. Ko'ág̃a rupi, peteĩ lóvo ha peteĩ ovechara'y ndaikatúi okaru oñondive. Mba'épa oikóta remoĩramo oñondive ko'ã mokõi animál? Pe lóvonte okarúta. Ajépa? Péro Jehová oprometéma, lívro de Isaíaspe, ñande jaikotaha py'aguapýpe umi animálndi, ha umi animál oikóta py'aguapýpe umi ótro animálndi. Upéi ou pe série hérava Mba'éichapa ikatu reiko py'aguapýpe nde rogapýpe? Ko série de diskúrso rupive jahecháta mba'éichapa umi tuakuéra, umi omendáva ha umi mitã ikatu oiko py'aguapýpe hogapýpe. Upéi ou pe diskúrso hérava Ñaneñe'ẽrendúkena pe Príncipe de Paz-pe. Ko diskúrsope ñaaprendéta mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua ñañentemete polítikare oĩramo jepe ñandejopýva. Ha upéi ñatermina hag̃ua, ñahendúta pe diskúrso hérava Pe py'aguapy oúva ko múndogui ndaha'éi py'aguapy. Pe py'aguapy oúva ko múndogui tuicha idiferénte hína pe py'aguapy oguerútavagui ñande Rréi Jesucristo. Ha pe téxto sábadope g̃uarã he'i, Pesegíkena peiko py'aguapýpe, ha Ñandejára ome'ẽva py'aguapy oĩta penendive. Pe primer série de diskúrsope ñañe'ẽta predikasiónre. Ñahendupa rire ko série de diskúrso, jahasetereíta ñamombe'u umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Upéi ñahendúta peteĩ diskúrso hérava péicha, Mba'éichapa umi imitãva ikatu oiko py'aguapýpe? Ko diskúrso omokyre'ỹta chupekuéra oservi hag̃ua de tiémpo kompléto. Peẽ penemitãva peservíramo de tiémpo kompléto, pevy'aitereíta ha napembyasymo'ãi asy. Upéi jahecháta peteĩ vidéo ohechaukáva mba'éichapa ñane ermanokuéra osegi oservi Jehovápe. Ha osegi ipy'aguapy ohasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva. Upéi ou peteĩ mba'e iñimportánteva, ojevautisáta umi Jesús disípulo pyahu. Upéa mboyve ñahendúta peteĩ diskúrso omokyre'ỹtava chupekuéra. Osegi hag̃ua Ñandejára rapére oiko hag̃ua py'aguapýpe. Upéva oipytyvõta chupekuéra oiko hag̃ua vy'ápe. Upéi pe sábado ka'aru umi mokõi série de diskúrsope, jahecháta mba'éichapa peteĩ persóna omoĩva py'aguapy ha mba'éichapa peteĩ persóna nomoĩriva py'aguapy. Unos kuánto vidéo rupive jahecháta ko'ã persóna idiferenteha ojuehegui. Idiferenteháicha peteĩ mba'e he'ẽva ha peteĩ mba'e háiva. Pe dráma ko añopeguápe, párte uno, ohechaukáta mba'épa ohasa va'ekue Ñandejára siervokuéra yma guare. Ha upekuévo jahecháta mba'éicha ha'ekuéra oñeha'ã va'ekue oĩ hag̃ua py'aguapýpe ha mba'épa ñande ikatu ñaaprende upévagui. Ha pe último diskúrso ñanemokyre'ỹta ñañeha'ã hag̃ua jaiko py'aguapýpe oñondivepa. Ha jajapo hag̃ua upéva, ñamotenondeva'erã Ñandejára Ñe'ẽ he'íva, ñamotenonde rangue ñane kostúmbre térã pe ñande kultúra. Pe téxto domingo-pegua he'i, Ñandejára ome'ẽva esperánsa tomyenyhẽ pene korasõ tuicha vy'a ha py'aguapýgui. Pe domingo pyhareve, pe serie de discurso-pe jahecháta mavamávapa hína umi omono'õva'ekue py'aguapy. Umívape ñañe'ẽta José ha iñermanokuérare, umi gabaonita, Gedeón, Abigail, Mefibóset, Paulo ha Bernabé ha hénte ko'ag̃aguáre. Ha hi'ãiterei avei ñandéve umi hénte ñainvita va'ekue toho tohendu pe diskúrso púvliko hérava Mba'éichapa ikatu oiko ndehegui Ñandejára amígo? Ñapensamína, ñande Adán familiare, upévare ñanasérema voi ñande pekadór. Ha ñañekompleta hag̃ua, Ñandejára enemígo avei. Oĩngo he'íva umi mitãre, Ha'éngo inosénte. Péro upéa ndaha'éi siérto. Pe mitã pekadór hína. Péro Ñandejára ndoipotái upéa osegi péicha. Upévare ojapo la ikatúva guive oinvita hag̃ua enterovetéape oiko hag̃ua iñamígoramo. Ñandehegui ikatu oiko Jehová amígo, upéva ndaijojahái hína. Upévare ñamomba'eva'erã upe amista. Ha upéi jahechapa rire pe dráma párte dos, ñahendúta pe último diskúrso. Ko diskúrso ñanemokyre'ỹetereíta, pórke ko'ẽrõitéma enterovéva jaikóta py'aguapýpe. Ha upéva oñekumplíta pórke Ñandejára ndaikatúi ijapu. Upéi japurahéita oñondivepa pe músika pyahu. Ha ñatermina hag̃ua ñañembo'éta Jehovápe, pe ome'ẽva py'aguapy. Jahecháma upéicharõ mba'e mba'épa ñaaprendéta ko ñande aty guasúpe. Che ningo michĩmínte añe'ẽ peẽme pe aty guasúre, upévare aníkena pejavýtei. Ha ojepreparákuri hetaiterei vidéo ojehechauka hag̃ua ko aty guasúpe. Umívape ojekuaáta mba'épa ikatu hína jahasa ko'ág̃a, térã mba'épa ikatu jahasa amo gotyove. Péro enterovéante ñandegustáta. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo ohechaukáta ñandéve michĩmi mba'eichagua vidéopa jahecháta hína ko aty guasúpe. Olis, pemañamína mávapa og̃uahẽ oúvo. Olivia, La pregunta del millón. Será el no, ñanimata? santa. Che ajagarrase chuikuéra icelular ha ajapete pe yvýre. Ndepy'ajueteínteo, kuña'i eikóva. Ndaipotái la nde porquería. Aimérõ guare Nueva York-pe ndavy'aieterei ha ndachepy'aguapýi. Bienvenido enterovépe, che réra Ali. Será que eenvidia'imi hína chupe? Junio de 2018-pe, peteĩ grupo de soldados hi'árma reheve oike ore rógape. Che mitã'írõ guare che amomba'eterei ko'ãichagua oficial-pe. Eikuaápe omboýpa osẽta ñande kóa. Ha mba'éte aipota ajapo che ra'a. Ha nde tapavoka? Ha aikuaa ko'ag̃aite pe mboy persónapa oñekontagia? Cero. Ñañandu jave nañame'ẽveietémaha, Jehová ojapo álgo ñanderehehápe ome'ẽva ñandéve pe fuérsa jasegi hag̃ua. Ha'etépe roiko porã jey Satanás múndo oñehundi mboyve. Aporandusemíngo peẽme peteĩ mba'e. Pepreparátapa pene korasõ perresivi hag̃ua py'aguapy ko aty guasu aja? Esdras 7:10 omombe'u ñandéve Esdras oprepara hague ikorasõ ostudia hag̃ua Jehová léi, okumpli hag̃ua ha ombo'e hag̃ua umi israelítape. Pe ojapóva ha'e oipytyvõ chupe oikuaa porã hag̃ua Jehová mandamientokuéra, he'iháicha versíkulo óncepe. Ha mba'éichapa ñande ikatu japrepara ñane korasõ jaaprovecha porã hag̃ua ko aty guasu tres diagua? Primeroite voi, ñañembo'ékena Jehovápe. Ha upéi jajepy'amongeta ñandejehe, jahecha hag̃ua ñaĩpa hína jaasepta hag̃uáicha la Jehová he'íva. Upéva ñaneipytyvõta avei jaikuaa hag̃ua jajaposétapa la Jehová he'íva ko aty guasúpe. Tuicha avei ñanepytyvõta ñañatende porãramo umi vidéo musikál ojekuaávare. Ko'ã vidéo ojekuaa oñepyrũ mboyve pe sesión pyharevegua ha pe sesión ka'arugua, ha heta oñemba'apo hese. Ikatu hag̃uáicha pene korasõ oĩ preparádo ko aty guasurã. Umi ermáno heta omba'apo ha heta ogasta, ikatu hag̃uáicha pendegusta ko'ã vidéo musikál. Upévare pejapysakákena hese. Ko'ã vidéo musikál penepytyvõta peasepta hag̃ua la Jehová he'íva. Upévare ñañeha'ãmbaitékena ñañatende porã hag̃ua la he'ívare Ñandejára Jehová. Jajapókena upéicharõ la he'i va'ekue pe salmísta. Salmo 85, 8-pe ha'e he'i péicha, Che ajapysaka porãta Jehová rehe. Ha'e he'íva ombopy'aguapýta ipuévlope. Jajapysakáramo, jaikokuaáta py'aguapýpe ñande rapichándi. Ha upéva omomba'eguasúta Jehovápe, pe Dios ome'ẽva py'aguapy. Ko'ág̃a ñañeha'ãmante va'erã jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Péro amo gotyove osẽmbareíta ñandéve. Mba'ére ja'e upéva? Epensamína, Jehovápa oñeha'ã va'erã avei oikoséramo py'aguapýpe? No. Jehovápe osẽmbarei upéva. Ág̃a pe paraísope, ñande nañaikotevẽmo'ãvéima ñañeha'ã jaiko py'aguapýpe, pórke osẽmbareítama ñandéve, ojapoháicha Jehová. Péro ndajaikói aja pe paraísope, jasegítamante ñañeha'ã. Hi'ãite chéve ko aty guasu toipytyvõ enterovetéape oiko hag̃ua py'aguapýpe. Roagradeseterei ndéve hermano Led orepytyvõ haguére ropreparáma hag̃ua ore korasõ. Ko'ág̃a ñaiméma preparado ñaaprende hag̃ua mba'éichapa ikatu jaiko py'aguapýpe. Mba'érepa japorohayhuva'erã ñandepy'aguapy hag̃ua? Mba'éicha ikatu japorohayhu? Mba'e bendiciónpa ikatu jahupyty japorohayhúramo? Pe primera serie de discúrsope oñerrespondepaitéta ko'ã porandu. Hermano Seth Hayed, oipytyvõva pe Comité de Servicio del Cuerpo Gobernante-pe, omoñepyrũta ko serie. Itéma hína Jaikóta py'aguapýpe jahayhúramo Ñandejárape. Epensamína, ikatútapa jaiko py'aguapýpe ndajaporohayhúiramo? Mba'épa ere chupe? Mba'éichapa pe mborayhu ikatu ñanepytyvõ ani hag̃ua opa ñandehegui pe py'aguapy? Jaikoséramo py'aguapýpe, jahechaukava'erã japorohayhuha. La Biblia voi he'i upéicha. Upévare ñañeha'ãva'erã japorohayhu. Ñandejára Ñe'ẽ ohechauka porã Ñandejára ñandeapohague ijoguaháramo. Upévare enterovéva ikatu japorohayhu ha'éicha. Péro ko múndo jaikóvape heta persóna ni ndoikuaavéima mba'épa he'ise japorohayhu. Ha upéva ikatu ova hína ñanderehe, pórke ñande ñaneimperfékto ha jaiko ko múndo añáme, upévare ñañatendeva'erã. Ha mba'éicha ikatu jajapo upéva? Upearã jahejava'erã Jehová tohechauka ñandéve mba'éichapa japorohayhuva'erã. Ndaipóri ótro ñanembo'e porãvétava chugui. La Biblia he'i Ñandejára ha'eha mborayhu. Jehová ningo pe ñandeapo va'ekue, upévare ha'e ñandekuaa porãiterei káda únope. Jehová mborayhu memete. Ha ha'e ñanembo'ese mba'éichapa japorohayhu va'erã. Mba'éicha ojapo ha'e upéva? Ha'e ojapo upéva iñe'ẽ rupive. Ha ojapo avei upéva iñehémplo rupive. Upévare jaikuaa porãvéramo chupe, jaikuaáta avei mba'éichapa japorohayhu va'erã. Ha jahechaukáramo upe mborayhu la héntepe, Jesús ojapo haguéicha, jaikóta py'aguapýpe, jarekóta peteĩ py'aguapy ndopamo'ãiva. Ko sériepe, jahecháta ikatuha ko'ág̃ama voi ñande py'aguapy. Péro upearã, jahayhuva'erã Ñandejára Jehovápe, ñande rapichápe ha Ñandejára Ñe'ẽ. Ko'ág̃a jahecháta oñondive pe primer púnto, jahayhuva'erã Ñandejárape. Mba'eichaite pevépa iñimportánte upéva? Jesús omombe'u va'ekue upéva oĩrõ guare ko yvy ape ári, ha la he'i va'ekue ojeskrivi Mateo kapítulo 22-pe. Pehekamína chendive Mateo capítulo 22, versículo 37. Ambe'úta peẽme la oiko va'ekue ko'ápe. Peteĩ kuimba'e ontende porãva pe léi oñemboja Jesús rendápe omba'eporandu hag̃ua chupe. Pe kuimba'e oporandu mávapa pe léi iñimportantevéva. Mba'épa orresponde Jesús pe kuimba'épe? Ha'e he'i chupe, Rehayhu va'erã Jehová nde Járape nde py'aite guive, nde rekove kompletoite reheve ha entéro ne pensamiénto reheve. Kóva hína pe primer mandamiénto ha pe iñimportantevéva. Rehayhu va'erã nde Jára Jehovápe, he'i Jesús. Ha ojekuaa va'erã ñanderehe upéva ha'eha la iñimportantevéva ñandéve g̃uarã. Jahayhuve va'erã Jehovápe jahayhuve rangue oimeraẽ ótra persónape, térã jahayhuve rangue oimeraẽ mba'e. Ha mba'eichaite pevépa jahayhu va'erã Jehovápe? Jesús he'i va'ekue, Nde py'aite guive. Mba'épa he'ise upéva? Ñaanalisáramo pe téxto jalee va'ekue, jahechakuaáta Jesús oñe'ẽ hague hína kuri umi mba'e ñañandúvare, jaipotávare ha jahupytysévare. Iñimportántepa upéicharõ umi mba'e ñañandúva ñane korasõme? Iñimportánte. Péro jahayhu hag̃ua Ñandejárape oĩ hetave mba'e tekotevẽva jareko enkuénta. Jesús he'i va'ekue jahayhu va'erãha Ñandejárape ñande rekove kompletoite reheve. Upévape oike entéro mba'e jarekóva ikatúva jaipuru ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe ha jahechauka hag̃ua jahayhuha chupe. Upéi Jesús he'i avei, Rehayhu va'erã Jehovápe entéro ne pensamiénto reheve. Jahayhu hag̃ua Jehovápe jaipuru va'erã avei ñane akã. Upévare ñañemotiémpo va'erã jaikuaa hag̃ua mba'éichapa Jehová opensa, péicha ñapensáta avei ha'éicha. Ñapensa va'erã Jehová opensaháicha. Ñantende va'erã mba'érepa ha'e ojapo la ojapóva, térã mba'érepa ojerure ñandéve jajapo hag̃ua peteĩ mba'e. Ha iñimportánte avei jaikuaa mba'épa ogusta chupe. Upéicharõ jahechauka hag̃ua jahayhuha Jehovápe, jareko va'erã enkuénta mba'e mba'épa ja'e, mba'épa ñapensa ha mba'épa jajapo. Ko'ág̃a jaikuaáma mba'eichaite pevépa jahayhu va'erã Jehovápe. Ha jahayhúramo chupe peichaite, ikatútama ñañepyrũ ñañeamiga Ñandejára Jehováre. Ha upéva ñanepytyvõta jaiko hag̃ua py'aguapýpe hendie. Ajépa iñimportantete pe mborayhu! Jahayhúramo Ñandejárape, Jesús he'ihaguéicha, jaikóta py'aguapýpe hendive. Ha jaikóramo py'aguapýpe Ñandejárandi ko'ág̃a, ñande voi ñandepy'aguapýta ha jaikóta py'aguapýpe ñande rapichakuérandi. Mba'ére ja'e upéa? Jahayhúramo Ñandejára Jehovápe jajoguaséta chupe. Avei jajaposéta umi mba'e ha'e ojapóva ha ñandegustáta la ogustáva chupe. Por ehémplo ñanepasiénsiata, ñanevuénota ha ñanemba'eporãta. Jahechaukáramo ko'ã mba'e la hénte oñamigaséta ñanderehe ha péicha ikatúta jaiko py'aguapýpe hendivekuéra. Mba'épa nde ere chupe? Ajépa iñimportánte jaiko py'aguapýpe Ñandejárandi. Péro sapy'ánte, upéva ikatu ijetu'u. Mba'éicha javépa ikatu ijetu'u upéva? Por ehémplo, ikatu oĩ ñandejopýva jajapo hag̃ua ivaíva térã ojapóva ñanderehe álgo ivaíva. Péicha jave ijetu'u ñaĩ hag̃ua py'aguapýpe. Upévare ñañeporanduva'erã, Asolusionátapa umi provléma aguerekóva Jehovápe ogustaháicha? Térãpa ajapótantema la che ajaposéva ha amboykéta la Jehová omandáva? Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo ojekuaahápe peteĩ família oanalisáva peteĩ rreláto bíblico oipytyvõtava chupekuéra ohayhu hag̃ua Ñandejárape ha orrespeta hag̃ua chupe. Olivia! Olivia! Jahápy! Tárdema hína. Gracias. Mama, che ahátama apredika. Chao. Chao, mami. Jajetopáta. Pejekuidáke. Jajetopáta, mama. La pregunta del millón. Será ko la Olivia oñanimáta? No, ha'éko peteĩ sánta. No, hombre, Ha'e voíko la ohekáva Juan. Sí, legal. Háke, amalisia ñanderecháma. Ahupíma ha ohóma enterovépe. Purete. Péa ha'émi. Ehecháiko. Sí, qué desastre. Legalete. Olis, che hína Brenda. Ha che Amanda. Pemañamína mávapa og̃uahẽ oúvo. Olivia. Ha Juana oha'arõ'íma hína chupe. La pregunta del millón. Seráiko la Olivia oñanimáta? No, ha'éko peteĩ sánta. Namréna. Ha'e voíko la ohekáva Juánpe. Sí, legalmente. Amalisia ñanderecháma. Che Dios. Anína ere péicha. Mba'e voi che comentario. Ndaikuaái Chéve g̃uarã ha'e lesbiana voi. Sí, ajéa. Sí. Voíma Ha la comentario. Jopa ohecháma. Chéve g̃uarã ha'e virgen gueteri. Ha avei, ikatu jahecha péa? Sí, claro. Péa nde mba'erã? Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ha nde mba'e gua'u ejapo upearã? Bueno, oikoite la nde pregunta. Ñandejára ningo No, opromete mba'e con. Ñandejára piko? Nde. Mba'e ejapo nde? Bueno, che añeha'ã aipytyvõ la héntepe. Eñeha'ã ere. Ndéko oñembo'y reínte upépe ore rodefende aja nde derécho. Bueno, ore ningo noroñentremetéi Nde política. pyajuete'i nde o. Kuña'i eikóva. Ndaipotái la nde porquería. Mba'eteko la Predi. Ipuku la día ko este día, pero oiko. Olis, che hína Brenda. Ha che Amanda. Pemañamína mávapa og̃uahẽ oúvo. Oli. Ha upéi che memby. Mba'éiko oiko? Olis, che hína Brenda. Ha che Amanda. Pemañamína mávapa og̃uahẽ oúvo. Olivia. Ha Juana oha'arõ'íma hína chupe. La pregunta del millón, Seráiko la Olivia oñanimáta? No, ha'éko peteĩ sánta. Namréna, ha'e voíko la ohekáva Juánpe. Sí, legalmente. Amalisia ñanderecháma. Ambyasyeterei che memby la oikóva nderehe. Ndaigústoi arã. Péro la oikóva nderehe chemomandu'a apóstol Páblore. Oĩ hína Héchospe, capítulo 16 ha iversíkulo 23. Ojegarrotea rire chupekuéra heta porã, ogueraha chupekuéra kárselpe. Ha omanda pe guardiakárselpe toñatende hesekuéra ani hag̃ua okañy. Péicha oñemanda rupi chupe, ha'e ogueraha chupekuéra pe kalavóso oĩvape huguaitépe, ha ojopy chuguikuéra ipy cépope. Péro pyhare pyte rupi, Pablo ha Silas oñembo'e ha opurahéi hína kuri omomba'eguasu hag̃ua Ñandejárape, ha umi préso ohendu chupekuéra. Mba'érepa oiméne opurahéi ra'e hikuái? Ha'ekuéra ohayhueterei Jehovápe. Ha mba'éicha oñeñandúne ra'e oñekonsentrávo upévare? Chérõ g̃uarã ipy'aguapy hikuái upéi. Exactamente. Mba'e peje ñainvestigamiérõ ko téma? Dale. Oĩ porã. Mba'épa reaprende ra'e? Gabriel ha Olíviandi ijetu'u. Olíviandi ijetu'u koléhiope ha Gabriélndi predikasiónpe. Mba'e tekotevẽ ojapo hikuái osolusiona hag̃ua la iprovlemakuéra péro opyta hag̃ua py'aguapýpe Jehovándi? Mba'e peje peẽ? Pórke ko'ãichagua porandu ñañeporanduva'erã avei ñande, ko'ýte ijetu'u jave. Jaikuaa ningo Jehová iporãvante oipotaha ñandéve g̃uarã, ha jaikuaa avei la ha'e omandáva siémpre iporãveha. Péro ijetu'úramo hína la situasión, térã oiméramo ojejapo ñanderehe álgo nañandegustáiva, ko'ýte oiméramo ñanembosufri, ikatu hína jajapóntema la ñande ñapensáva iporãvetaha. Jajapóramo upéicha, ikatu opa ñandehegui pe py'aguapy. Mba'éichapa upéicharõ ikatu jahechauka jarrespetaha Jehová ñanegoverna lája? La he'íva Romanos capítulo dócepe ikatu ñanepytyvõ. Jahechamína upéva, Romanos capítulo 12, versículo 17 guive. Oĩramo ojapóva ivaíva penderehe, ani pejapo hese la mísma kósa. Oĩramo ojapóva ivaíva ñanderehe, ani ñande jajapo hese la mísma kósa. Jareko va'erã enkuénta umi mba'e umi hénte he'íva oĩ porãha. Ha upéi pe versíkulo 18 he'i péicha. Pejapókena entéro mba'e ikatúva peiko hag̃ua py'aguapýpe pende rapichakuérandi, py'aguapýpe. Ko'ã téxto ohechauka porã ñandéve mba'eichaite pevépa Jehová ñanentende porã. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke Jehová ojerure hína ñandéve peteĩ mba'e ñande tekotevẽva jajapo. Ndaha'éi peteĩ mba'e tekotevẽva jajapoka ótrope. Pejapókena entéro mba'e ikatúva, he'i ápe. Jehová ojerure ñandéve ñande jahecha hag̃ua mba'épa ikatu jajapo ijetu'u jave ñanendive. Ha Jehová oipota jaiko py'aguapýpe ótrondi. Ha upéi, versículo 19, he'i ñandéve péicha, Che ermanokuéra pohayhuetéva, ani peñevenga. Peheja Ñandejárape tohechauka ipochyha umi mba'e vai ojejapóvare. Ñandejára Ñe'ẽme he'i voi, Che añevengáta, he'i Jehová. Upéicharõ ñañeha'ãva'erã jaiko py'aguapýpe. Ha oiméramo ñapensa pe persóna opagava'erãha la ojapova'ekuére ñanderehe, ikuentavénte jaheja upéva Ñandejárape todesidi. Mba'épa peje chupe? Ifásilpa jajapo hag̃ua umi mba'e ja'eva'ekue? No. Rréi David ehémplo tuicha ikatu ñanepytyvõ. Jahechamína. Ha'e ndojapóiramo jepe mba'eve, Saúl ou ndocha'eveiete voi hese. Chupe kapade voi David omano. Upévare heta vése Saúl haimetemete ojuka Davídpe. Upémarõ David okañýmante chugui. Péro upe tiémpope oñepresenta va'ekue Davídpe heta oportunida oñevenga hag̃ua ha ojuka hag̃ua Saúlpe. Ha ikatúkuri ojapo upéva openságui ndailadovéimaha. Péro epensamína, David ojuka rire Saúlpe, ikatútapa opyta py'aguapýpe Ñandejárandi ha ikatútapa ha'e voi ipy'aguapy? Nahániri, ndaikatumo'ãi. Mba'épa upéicharõ ojapo David? Peteĩ vuéltape ha'e he'i va'ekue voi, Ni mba'evéicharõ ndajapomo'ãi mba'eve che ruvicháre. Jehová oiporavóma chupe ha ivaietereíta Jehovápe g̃uarã ajapórõ algúna kósa hese. Mba'e oipytyvõ Davídpe? Ko provléma ndoafektái va'ekue chupénte, ni Saúlpente, síno avei Jehovápe. Upévare odesidi mboyve oreko enkuénta Jehovápe. David oikuaa Jehová okorrehitaha Saúlpe oiméramo tekotevẽ upéva. Upéicha rupi, David ipasiénsia ha oha'arõ. Ha upéicha rupínte avei osegi oiko py'aguapýpe Ñandejárandi, avei hapichakuérandi ha ha'e voi avei oiko py'aguapýpe. Ajépa iporãite David ehémplo! Mba'épa ñaaprende? Ko'ág̃ama voi jahayhúramo Jehovápe, jarrespetáramo chupe ha ñanepasiénsiaramo, ikatúta jaiko py'aguapýpe Jehovándi. Jehová ningo opromete ovendesitaha ipuévlope ha opromete avei ome'ẽtaha káda únope py'aguapy. Ñañeha'ãmbaitékena he'ihaguéicha Jesús jahayhu hag̃ua Jehovápe ñande py'aite guive. Ha ijetu'u jave, jahejánte Jehová pópe upéa ha ñañeha'ã ñanepasiénsia. Péicha ojekuaáta ñanderehe jahayhuha Jehovápe. Péicha jajapóramo jaikóta py'aguapýpe Ñandejárandi ha upéva ndaijojahái. Ko'ág̃a ermáno Ralph Walls oipytyvõva Comité de Personálpe ojapóta pe ótro diskúrso ko seriepegua. Jaikóta py'aguapýpe jahayhúramo ñande rapichápe. Peteĩ profesía oĩva Segunda Timoteo capítulo 3-pe, he'i umi hénte ojepy'apytaha ijehénte umi ára pahápe. Péro oĩ vai piko jajepy'apy ñandejehe? No, normál upéva. Tekotevẽ jajevalora ha jajepy'apy ñandejehe. Amo ipahápe Jesús he'i va'ekue voi, Rehayhu va'erã nde rapichápe, nde voi rejehayhuháicha. Péro mba'e la oĩ vaíva upéicharõ? La provléma hína ñapensárõ ñandejehénte ha ndajahayhúi ótrope. Pépe ndaikatuvéima jaiko py'aguapýpe ótrondi. Ha'ete peteĩ varréra ñandejokóva. Oĩ expérto de la Biblia he'íva Segunda a Timotéope primeroite oñemensionaha umi hénte ojepy'apýva ijehénte, Pórke umi ótra kósa vai oñemensionáva upéi oiko la hénte opensa haguére ijehénte. Ha entéro umi mba'e nañaneipytyvõi jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Por ehémplo, segunda Timoteo he'i avei umi hénte ndoikoporãsemo'ãiha avavéndi. Upévare oĩ ipochýva, orrenegavaipáva, ojoguerosapukáiva ha oñe'ẽ vaíva ojuehe. Umi ndojejokokuaáiva ndoikói py'aguapýpe, síno oikovaisénte voi. Péro umi ohayhúva hapichakuérape tódo lo kontrário. Ha'ekuéra si oiko py'aguapýpe. Jahekamína oñondivepa Mateo capítulo 22, versículo 36. Peteĩva umi fariséo oikuaa porãva pe léi otantease Jesúspe ha he'i, Mbo'ehára, mba'épa pe mandamiénto iñimportantevéva oĩva pe léipe? Jesús okontesta chupe la ojeexplikáma va'ekue pe ótro diskúrsope. He'i chupe, Rehayhu va'erã Jehová nde Járape. Péro upéi Jesús he'i ótra kósa noñeporandúiramo jepe chupe. Versíkulo 39-pe oñe'ẽ pe segundo mandátore. Pe segundo ojogua avei chupe ha he'i, Rehayhu va'erã nde rapichápe nde voi rejehayhuháicha. Péicha Jesús he'i umi mokõi mandáto, jahayhu Jehovápe ha ñande rapichápe ohómante va'erã oñondive. Péro mávapa hína ñande rapicha? Mba'épa nde ere? Jahekamína Lucas capítulo 10. Peteĩ vuéltape Jesúspe oñeporandúkuri, Máva piko añetehápe che rapicha? Ha okontesta hag̃ua upéva, Jesús omombe'u pe istória oñe'ẽva pe samaritánore. Umi judío oapo'i va'ekue umi samaritánope. Upévare Jesús oiporu peteĩ ehémplo iporãitereíva oporombo'e hag̃ua. Pe istóriape Jesús he'i pe samaritano imba'eporãva tuichaiterei oipytyvõ hague pe judíope. Ko kuimba'épe oñenupãvaipaitékuri, ha umi ipaispegua katu nopenái hese ha opyta pépe he'õngue lénto. La Jesús omombe'úva oiméne osorprende umi héntepe. Lucas capítulo 10 versículo 33 ha 34 he'i, Upéi peteĩ kuimba'e samaritano oviaháva avei upe tapérupi ohasa ijypýrupi, ha ohechávo pe kuimba'épe ombyasyeterei chupe. Upémarõ oñemocha hendápe, omoĩ chupe acéite ha víno ijerídare ha upéi ojokua. Upe rire ohupi pe kuimba'épe hymba búrro ári, ogueraha chupe peteĩ posádape ha oñangareko hese. Versículo 36-pe Jesús oporandu álgo omopensáva chupekuéra. Ha'e he'i, Mávapa ko'ã apytégui ohechauka ohayhuha pe oñemondava'ekuépe? Ha la Jesús he'íva versículo 37-pe ñanderupytypaite, ndéve ha chéve avei. Tereho ejapo nde avei upéicha. Upéicharõ ñande rapicha apytépe oike ñane hénte ha umi ermáno kongregasionpegua, péro avei entéro umi oĩva ñande jerére. Upéva he'ise jahayhuva'erãha enterovépe taha'e ha'éva ipaís, ipire kolór, ikostúmbre térã irrelihión. Péro mba'éicha jahechauka japorohayhuha? Jaikuaa hag̃ua jahechamína la he'íva Romanos capítulo 13. Ñande jahayhu ñande rapichápe. Upévare ñañeha'ãmbaite jaiko py'aguapýpe hendivekuéra. Ha ani hag̃ua jaiko vai umi héntendi ñañeha'ã jajapo la he'íva Romanos 13, 8 al 10. Pereko ko ovligasión, pejoayhuva'erã. Pe ohayhúva hapichápe okumplíma pe léi. Pe léi niko he'i, Ani remoakãratĩ ne ména térã ne remirekópe, ani reporojuka, ani remonda, ani reipota mba'e ahéno. Ko'ã mandamiénto ha umi ótro mandamiénto oñerresumi ko mandamiéntope. Rehayhuva'erã nde rapichápe nde voi rejehayhuháicha. Pe persóna oporohayhúva ndojapói mba'eve ivaíva hapicháre. Upéicharõ pe oporohayhúva okumpli hína pe léi. Upéva he'ise ñane rresponsavilida voi ha'eha jatrata porã ñande rapichápe ha jaiko py'aguapýpe enterovéndi. Ñande ñañeha'ã jasegi Jesús ehémplo. Oñeñe'ẽ vaírõ guare hese, ha'e noñe'ẽvaíri umi héntere. Ha ohasa asýrõ guare noamenasái avavépe. Jakopiárõ pe Príncipe de Paz-pe ha Ñandejára ome'ẽvape py'aguapy, ñande avei ñande py'aguapýta. Ko siguiente vidéope jahecháta peteĩ família oñeha'ãvape osegi apóstol Pablo ehémplo ha ohayhu hapichápe ojetrata vaírõ jepe. Nde, mba'e ejapo nde? Ndéko ñembo'y reínte upépe ore rodefende aja nde derécho. Nde pyajuetei nde o. Kuña'i eikoa. Gaby, mba'éiko la oikóva ra'e? Ndaha'éingo la primera vez ojesapukáiva chéve péicha péro ko este día legalmente ajagarrase ha. Che ajagarrase chuikuéra icelular ha ajapete pe yvýre. Avy'a la nderejapói haguére upéa. Sí, péro arrenega chejehe. Mba'ére gua'u la peichaite aju che pochy. Sí, rontende. Jaleemiéna. Jasegíta versículo 26 guive, sípa? Peichaháguinte oiko peteĩ terremóto tuichaitereíva ha omboryryipaite pe kársel. Upepete, kompletoite umi okẽ karselpegua ojavripa ha umi kadéna oĩva umi présore osopa. Ha pe guardiakársel opáyvo otopa umi okẽ ojavripa. Upépe ohekýi ijespáda ha ojepreparáma ojejuka hag̃ua, oimo'ãgui umi préso okañymba hague. Péro Pablo hatã osapukái, Ani rejejuka! Ko'ápe roimemba hína! Upémarõ pe guardiakársel ojerure ojegueru hag̃ua umi lámpara. Ha odipara oike Pablo ha Silas oĩháme. Ha oryrýi osusũ oñesũ henondepekuéra. Ha nemandu'a la ojapo va'ekue Páblore pe guardiakársel? Péro ndaha'éi upe haguére ndocha'éiva hese. Sí, cierto. Ha nopensái ijehénte, síno oñemoĩ pe guárdia lugárpe. Ha'e ohayhu hapichápe ha oñeha'ãmbaite osalva hag̃ua chupe. Eju. Ndépi osegíta ñembo'yrei ko'ápe. Bueno, apensa kuri la eréare ha cierto. Ojejapo va'erã álgo oñedefende hag̃ua umi ohasávape inhustísia. Ha jaha entonce edefende orendive. De hecho, aipuru lo úniko che apensáva ikatuha oipytyvõ porã la héntepe. Mba'e, la Biblia? Aikuaa la repensáva, péro ehejamína chéve peteĩ téxto talee ndéve. Bueno, solo un texto. Oĩma, kóa chéve che ajuda aikuaa hag̃ua mba'éichapa ikatu oipytyvõve la héntepe. Mateo capítulo 24, versículo 14. Ha umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore oñemombe'úta oparupiete ko yvy ape ári, upe mensáhe ojekuaa hag̃ua entéro tetã rupi, ha upéi og̃uahẽta pe fin. Jahechahaguéicha ko vidéope, apóstol Pablo ikatúkuri oñevenga pe guárdiare. Péro ojetrata vaíramo jepe Páblope, ha'e ohechauka ohayhuha hapichápe. La oikóva opokoiterei pe guárdiare ha avei ombotuicha Jehovápe. Ñande ningo ñaneimperfékto, upévare ñañeha'ãmbaiteva'erã jahechauka hag̃ua japorohayhuha. Ha la oiko va'ekue apóstol Pédrore ohechauka upeichaha. Pédrogui oiko mboyve Jesús disípulo, ha'e ndojehe'ái va'ekue umi ndaha'éivare judío. Péro oiko rire chugui kristiáno, Ñandejára ohechauka chupe umi judío ha umi ndaha'éiva ojehe'a va'erãha ojuehe. Ha Pedro ontende upéva. Jahechamína la ha'e voi he'i va'ekue Hechos 10, 34 ha 35-pe. Ko'ág̃a añetehápe antende Ñandejára otrataha enterovépe peteĩchante. Ha'e oguerohory entéro umi ojapóvape iporãva ha orrespetáva chupe ipy'aite guive, taha'e ha'éva nasiónpe. Pedro naiprovlémai ojehe'a hag̃ua umi kristiáno ndaha'éivare hudío. Opytámi heta díare hogapekuéra ha avei okaru hendivekuéra. Upéicharõ jepe, trece áño haguépe, Pedro oĩ aja Antioquíape, derrepentete ndojehe'avéi umi ermáno ndaha'éivare hudío. Mba'érepa? Okyhyjégui umi hudíogui ndojehe'áiva umi extranhérore. Japilla'ỹre entónse ikatu ñande py'apýpe ñaporomboyke hína. Upévare ñañeha'ã meme va'erã japorohayhu. Jatrata va'erã ñande rapichápe Jehová otrataháicha chupekuéra, ani ñaporomboyke, síno jahecha entérope peteĩchapánte. Pe Sermón del Móntepe, Jesús he'i va'ekue, Peẽ peikuaa oje'e hague, Rehayhu va'erã nde rapichápe ha nderecha'éi va'erã ne enemígore. Che katu ha'e peẽme, Pesegi pehayhu pene enemígope ha peñembo'e umi penepersegívare. Péro mba'érepa jahayhu va'erã ñane enemígope? Jesús oexplika upéva avei. Jahechamína upéva Mateo 5:45-pe. Péicha pehechaukáta peẽ ha'eha pende Ru yvagapegua ra'y. Ha'e ningo ohecha osẽ kuarahy iñañáva ha ibuénovape g̃uarã, ha omongy ihústova ha iñinhústovape g̃uarã. Péicha japorohayhúramo ñanediferénteta ko múndogui, pórke ko mborayhu ou voi Ñandejára espíritu sántogui. Upévare oĩ opa mba'e ári. Jesús he'i va'ekue umi pekadór jepe ohayhuha umi otrata porãvape chupe. Péro oimérõ ñande jasegise ñande Ru yvagapegua ehémplo, ñanediferénte arã. Ñande japororresivi porã, Ñandejára ha Cristo ñanderresivi porã haguéicha. Romanos 15:7-pe oĩ peteĩ konsého iporãva. Upépe he'i, Pejorresivi porãkena, Cristo ñanderresivi porã haguéicha. Pe palávra griega ojepurúva ko téxtope he'ise jarresivi porãha álgienpe ñande rógape térã ñane amigokuéra apytépe. Káda día japorohayhuvérõ nañamboykemo'ãi avavépe. Siémpre ñanemandu'a álgore. Yma enterove ñande ñaĩ va'ekue mombyry Jehovágui, péro ha'e oipuru pe mborayhu peteĩ piólaicha ñanemoag̃ui hag̃ua hese. Cristo avei ñanderresivi porã. Ha'e ñanepytyvõ ñaĩ hag̃ua Ñandejára família apytépe. Jesús perféktoramo jepe ñanderresivi ñandéve, ñane imperféktoramo jepe. Mba'éicha voi piko ñande upéicharõ ñamboykéta ótrope? Ani jaduda hi'ag̃uivévo ohóvo pe fin, umi hénte ojotrata vaivétaha, omboykéta hapichápe ha ndocha'emo'ãi ojuehe. Péro ñandéve Jehová ñanemoarandu. Upéicha rupi ikatu ñande jatrata enterovépe peteĩchante ha ñandepy'aguapy. Ñande ningo javy'aiterei voi jaguereko haguére amígo de diferénte país, orekóva ótra kultúra, ha sapy'ánte ñaaprende voi iñidiomakuéra. Jajapóvo péicha, pe py'aguapy ojugua peteĩ rríope ha pe hustísia umi oláda marpeguápe. Ñande ñanemba'e porã enterovéndi, péro ko'ýte ermanokuérandi. Jahayhúgui ñande rapichápe jajesakrifika hesehapekuéra ha japredika chupekuéra oimehápe. Ñanemandu'a ningo ñanembo'ehára Jesucristo he'i hague, Ko mandamiénto ame'ẽ peẽme, pejoayhu va'erã che pohayhu haguéicha. Péro jaikuaase álgo. Mba'e vendisiónpa jahupyty jahayhúrõ ñande rapichápe? Jesús okontesta upéva, Juan capítulo 15-pe. Jaleéta versículo 8 al 10. Jaleeraẽ pe 8. Kóa la primera vendisión, he'i ápe, Siémpre pejapóramo iporãva ha pehechaukáramo peẽ ha'eha che disípulo, péicha pembotuicha hína che Túape. Pe segunda vendisión. Versículo 9. Che pohayhu pe Túa cherayhuháicha, peikókena siémpre che mborayhúpe. Pejapóramo che mandamiénto, siémpre peikóta che mborayhúpe, Péicha avei che ajapóvo che Túa mandamiénto, siémpre aiko imborayhúpe. Ko'ág̃a ermáno Robert Ciranko oipytyvõva Comité de Redacción-pe ojapóta pe diskúrso hérava Jaikóta py'aguapýpe jahayhúramo Ñandejára Ñe'ẽ. Eñeimahinamína oĩha ojoykerepa mas de cuarenta millón de lívro. Upéva ningo omyanyhẽta mas de 1300 kilómetro de estante. Ha justamente upe kantida de lívro ikatu ojetopa pe bibliotéka tuichavéva oĩvape ko múndope, pe Biblioteca del Congreso oĩva Washington, Estados Unídospe. Péro mba'épa nde ere? Maitéa entéro ko'ã lívro apytégui ideprovechovéta jalee. Apóstol Pablo orresponde porã ñandéve ko pregúnta. Segunda Timoteo capítulo 3 versículo 15-pe, ha'e oñe'ẽ Ñandejára Ñe'ẽre ikatúva ñanemoarandu jajesalva hag̃ua jajerovia rupi Cristo Jesús rehe. Ko'ápe ningo ha'e ojerreferi Ñandejára Ñe'ẽre, ñande jaikuaáva kómo la Biblia. Umi mba'e oĩva ko lívrope ikatu ñanemoarandu jajesalva hag̃ua. Upéva he'ise ha'eha pe lívro ivaliosovéva oĩva ko yvy ape ári. Ikatúpa peteĩ lívro peichaite peve ñandeafekta? Peteĩ eskritór hérava Gilbert Hyatt he'i va'ekue peteĩ vuéltape lo sigiénte, Umi lívro ningo ndaha'éi kuatiareínte. Umía ningo heta idéa oguerekóva vída. Káda uno ha'ete oguerekóva iprópia vos, ha jajagarrávo jalee peteĩ lívro, ha'ete ñahendúva pe persóna oskrivi va'ekuépe, ha omombe'úva ñandéve umi mba'e oĩva ipensamiéntope ha ikorasõme. Jajagarra jave ko lívro La Biblia ha jaavri jalee, ikatu ñahendu pe oskrivika va'ekuépe, Jehovápe. Ha he'ípa ñandéve Jehová la opensáva? La oĩva ikorasõme? Kláro ke he'i ñandéve. Por ehémplo, Jeremías 29, 11-pe, Jehová he'i ñandéve, Che aikuaa porã mba'épa ajapóta penderehehápe. Ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndaguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva. Ha Proverbios 27, 11-pe Jehová he'i ñandéve, Nerandúkena che ra'y, ha embovy'a che korasõ, péicha ikatúta ambohovái upe che desafiávape. Ajépa javy'aite Jehová ome'ẽ haguére ñandéve Iñe'ẽ la Biblia. Péicha omombe'u ñandéve la opensáva ha la oñandúva, ñanemoag̃ui ijehe, ha ñanembo'e jahupyty hag̃ua pe vída etérna. Ñande ningo jahayhueterei Jehovápe, upévare ñamomba'eterei umi mba'e oĩva Iñe'ẽme. Peichaite ningo oñeñandu va'ekue pe salmísta, oskrivi va'ekue pe Salmo 119. Jahekamína oñondive ikatúramo Salmo 119, versículo 161. Salmo 119, versículo 161. Pe última parte, he'i kóicha, Che asegi arrespeta che py'aite guive umi mba'e nde eréva. Jaleéta avei umi versículo 167 ha 168. Che ajapo umi mba'e nde eréva ha ahayhueterei voi umíva. Che asegi umi ne instruksión ha ajapo opa mba'e nde eréva, pórke nde reikuaa porã entéro mba'e ajapóva. Ko eskritór bíblicope g̃uarã, umi mba'e Ñandejára he'íva ha iñinstruksionkuéra ndaha'éi peteĩ lísta reínte oĩháme heta léi oñekumplínte va'erã. Ha jaikuaa porã avei chupe g̃uarã umíva ndaha'éi hague peteĩ kárga, síno oipytyvõha chupe ikatu hag̃uáicha ovy'a añete. Upévare ndaha'éi oikuaasénteva Ñandejára omandáva, síno osegise umíva, iñe'ẽrenduse. Pe salmísta oĩ va'ekue segúro ideprovechoiteveha jastudia Ñandejára Ñe'ẽ. Ha ñande jaikuaáva la ha'e omandáva ha umi konsého ome'ẽva, ñanearandueteveha umi oikuaávagui heta mba'e, péro ndoikuaái mba'eve Ñandejára Ñe'ẽgui. Jahechamína mba'épa he'ive versíkulo 165-pe. 165 he'i, Umi ohayhúva nde léi oiko py'aguapýpe, ha mba'eve nomoñepysangái chupekuéra, siémpre osegi nde rapére. Upévare ñande jahayhueterei umi mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, pórke jasegíramo la oĩva upépe, jaikóta py'aguapýpe. La verda ke entéronte oikose py'aguapýpe, ha umi mba'e oĩva la Bíbliape ñanepytyvõ jahupyty hag̃ua upéva. Upévare ñande jasegi la Biblia he'íva. Jahasáramo jepe sapy'ánte umi situasión ijetu'úva, umi provléma oipe'áva ñandehegui pe py'aguapy jaguerekóva. Péro Jehová oikuaa porã umi mba'e jahasáva káda día, ha oĩ dispuésto ñanepytyvõ hag̃ua. Ñaneñe'ẽrendúramo Ñandejára Ñe'ẽme, ndaipóri mba'eve ikatúva ñandejoko, ni umi mba'e he'íva ni ojapóva umi hénte, ni mba'eveichagua situasión ikatúva jahasa. Jahayhúramo Ñandejára Ñe'ẽ ndajajapomo'ãi mba'eve oipe'áva ñandehegui pe py'aguapy. Entéro mba'e oĩva la Bíbliape ou Ñandejáragui, upévare la Biblia ha'e pe gía iporãvéva ikatúva jasegi. Ñandejára ningo iñarandueteve ñandehegui. Upévare jaleéramo la Biblia, ikatúta jahecha heta mba'e Ñandejára ohechaháicha. Hústamente upévare oñe'ẽ Isaías. Isaías capítulo 55, versículo 8 ha 9-pe. Pehekamína chendive ikatúramo. Isaías 55, 8 ha 9. Jehová he'i, Peẽ pepensáva idiferénte la che apensávagui, ha che rape idiferénte pe tape peẽ peseívagui. Pe yvága yvateterei oĩ, ko yvy ndaikatúi ohupyty chupe. Péicha avei che rape ijyvateve pende rapégui, umi mba'e che apensáva mombyry oĩ pene pensamiéntogui. Ñañeimahinamína, Jehová opensa lája ha oñekomunika lája, ijyvateteve hína ñande jajapo lájagui. Upévare oñekomunika jave ñanendive la Biblia rupive, omosensilloiteve oexplika lája ñandéve la opensáva, ikatu hag̃uáicha ñantende chupe. Ha jaikuaávo mba'éichapa opensa Jehová, ikatúma ñañeha'ã ñapensa hag̃ua ha'e opensaháicha. Jaleévo la Biblia ha'ete ñamañáva peteĩ espéjope. Pórke pe mensáhe oĩva pype ñanepytyvõ jajehecha hag̃ua ñandejupe voi. Ha ohechauka porã ñandéve mba'e mba'épepa ikatu ñamehora jahávo. Ko série de diskúrsope jahecháma kuri mba'éichapa oiko upéva. Jahecha mokõi vidéope mba'éichapa peteĩ sy viúda oipytyvõ mokõi imemby imitãvape osegi hag̃ua iñe'ẽrendu Jehovápe oĩramo jepe ojopýva chupekuéra. Penemandu'ápa imemby Gabriel rehe? Umi mitãrusu he'iva'ekue ipy'ajuha ohechahaguére chupe opredikaha karríto rehe. Ha imembykuña Olíviare katu ikompañerokuéra oñembohorypa pórke ha'e ndojegustaséi peteĩva ikompañérore. Pe sy oipuru kuri peteĩ rreláto apóstol Pablo oskrivi va'ekue. Upépe ohechauka mba'éichapa ha'e osegi oĩ py'aguapýpe ijetu'úramo jepe isituasión, oĩramo jepe kuri kárselpe. Ko rreláto oipytyvõ kuri Olivia ha Gabriélpe osegi hag̃ua ipy'aguapy hikuái. Jahechamína mba'éichapa pe sy oipuru jey la Biblia oipytyvõ hag̃ua Olíviape ani hag̃ua ojapo mba'eve oipe'ava'erã chugui pe py'aguapy. Pemañamína mávapa og̃uahẽ oúvo. Olivia. Ha Juan oha'arõ'íma hína chupe. Chéverõ g̃uarã ha'e lesbiana voi. Mba'e epensa che memby? Nantendéi mba'érepa ojapo hikuái péicha. Chéko ni napenái hesekuéra. Péro ndaikuaái mba'épa ajapóta osegíramo hikuái péicha. Chekueráima. Rontende. Péro ani eheja ko'ãva mba'e nemokangy. Oiméne ijetu'uete anga ndéve. Nde, chemomandu'a ótro ehémplo de la Bíbliare. Nemandu'a jastudiárõ guare pe sulamita ehémplo? Si, chemandu'a. Mávapa opresiona ra'e chupe? Salomón. Péro pe sulamíta ndoikuaaséi kuri chugui mba'eve. Tipo che avei, chéve ndachegustái Juan ha ndoikuaaséi chugui mba'eve. Péro ndaha'éi Salomón añónte. Umi mitãkuña Jerusalengua opresiona va'ekue avei chupe. Ha'ekuéra okonvensese katuete chupe opena hag̃ua Salomónre. Péro nemandu'a mba'épa ha'e he'i chupekuéra? El Cantar de los Cantares 2. Eleemína la ha'e he'íva. Peẽ mitãkuña Jerusalengua, aipota pehura chéve peteĩ mba'e. Ani peiko chemboliga aporohayhu hag̃ua. Oikótarõ álgo, ijeheguínte oiko va'erã. Oñepresionáramo jepe chupe, máva odomina la situasión? Pe sulamita. Ha'e ndohejái avave ojapoka chupe álgo ha'e ndojaposéiva. He'i voi ijehe, Che peteĩ murálla. Ha nde peichaite avei nembarete. Nde voi regueroviáramo upéva, nde redomináta la situasión. Eju ápe che memby. Oli, kuehe amalisia ndoikói mba'eve Juan-ndi. Jahecháta ko este día mano. Legalmente ifáltama chupe la ichikorã. Ohóma, emoĩke chupe me gusta. Napermitimo'ãi osẽ ijidéape. Oli, kuehe amalisia ndoikói mba'eve Juan-ndi. Jahecháta ko este día. Ndahejamo'ãi ha'ekuéra odomina la situación. Ajapóramo la iporãva, che chepy'aguapýta. Ndaipu'akamo'ãi cherehe hikuái. Che peteĩ muralla. Olivia sy opensa jey ótro ehémplo bíblicore, pe sulamita ehémplore. Mba'éichapa umi mitãkuña pe palasiopegua omboliga chupe ojegusta hag̃ua pe rréi rehe? Péro oñepresionáramo jepe chupe, ha'e noñentregái. Ndohejái avave oovliga chupe ojapo hag̃ua peteĩ mba'e ha'e ndojaposéiva. Ensegída Olivia ohechakuaa la leksión. He'i voi, Ajapóramo la oĩ porãva, che chepy'aguapýta. Che peteĩ murálla. Ojekuaa porãiterei pe sy ohayhuha Ñandejára Ñe'ẽ, oikuaa porã. Ha mba'éichapa ikatupyry ha trankílo porãnte oipytyvõ imembykuérape ani hag̃ua ojapo mba'eve ivaíva. Ko'ág̃a rupi heta hénte ndoikuaasevéi voi mba'eve la Bíbliagui, ponóike ostorva chupekuéra. Jaikóramo jepe peteĩ múndo iky'ávape, ñande ñañakãrama hatã Ñandejára Ñe'ẽre, jasegise ñanepotĩ ha ñapensa Ñandejáraicha. Ñaiméma desidído jaikotaha ha'e oipotaháicha. Upéva voi ningo apóstol Pablo ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua Romano capítulo 12 versículo 2-pe. Jahekamína oñondive, Romanos 12, versículo 2. Pablo he'i, Anive pejuguase umi hénte oĩvape ko múndope, síno pekambia pepensa lája, péicha peẽ voi pekambiaitéta. Ha ikatúta peikuaa porã Ñandejára voluntad iporãva, ha'e oguerohorýva ha ndorekóiva defékto. Ñandejára Ñe'ẽ ñanemombarete jagueropu'aka hag̃ua umi tentasión omoĩva ñane renonderã ko múndo aña ha ani hag̃ua jajapo ivaíva. Ha ñande voi ñakomprováramo Ñandejára voluntad iporã ha perfectoha, jahechakuaáta iporãiteveha jasegíramo la oĩva upépe. Ha ñañeha'ãramo jajapo meme Ñandejára Ñe'ẽ he'íva, ikatúta jaguereko pe py'aguapy Ñandejára ome'ẽva. Péro ikatu hag̃uáicha Ñandejára Ñe'ẽ omba'apo ñanderehe, jaleémante va'erã káda día ha avei jajepy'amongeta mba'éichapa ñanepytyvõ. Ha upearã ndajaleéi va'erã pya'eterei, síno jaguereko va'erã tiémpo ñapensa hag̃ua umi mba'e jaleévare. Péicha ikatúta ñanemandu'a porã umi mba'e ikatúvare ñanepytyvõve. Oñeporandu ningo peteĩ ermánope mba'érepa ha'e olee la Biblia káda día. Entónses ha'e he'i lo sigiénte, Añembo'éramo Ñandejárape heta vése al día ha aha'arõ tacherendu, che piko ndajapói va'erã avei upéva ha ahendu chupe aleévo la Biblia káda día? Peteĩ amígo teete ningo noñe'ẽi tódo el tiémpo, síno oporohendu avei. Ajépa iñinteresantete la he'íva. Jalee jave la Biblia ningo ñahendu hína Jehovápe. Péicha jaikuaa mba'éichapa ha'e opensa. Ha nde, ehejápa hína Jehová oñe'ẽ ndéve káda día? Añetehápe ñahendúramo Ñandejárape, ojekuaáta umi mba'e jajapóvare ha avei ñapensa lájare. Ha jahechakuaáramo oĩha algúna kósa ikatúva oipe'a ñandehegui pe py'aguapy, jaheka Jehová gía Iñe'ẽme. Peteĩ profesía oñe'ẽva umi unhídore, oĩva Isaías 54:13-pe, he'i, Che, Jehová, ahekombo'éta entéro nde familiakuérape, ha ha'ekuéra oikóta py'aguapýpe. Ikatu ja'e ko téxto he'íva oñekumpliha avei umi ótro ovechakuérare. Javy'aite ningo pe esklávo de konfiánsa ha iñarandúva, oprepara jave umi hi'upy, por ehémplo ko aty guasúpe g̃uarã, orrespetaiterei rupi la Biblia he'íva ha noñeha'ãi osuavisa mba'eve. Pe aliménto jarresivíva ñamombarete hag̃ua ñande jerovia, siémpre oho porãiterei la Jehová ojerurévandi. Ha jasegíramo la Jehová he'íva ñandéve, siémpre jahupytýta py'aguapy teete. Isaías oskrivi va'ekue avei ótra profesía oñekumplíva ko'ág̃a, upéva oĩ Isaías 2, 2 al 4-pe. Upépe he'i ko'ã ára pahápe umi hénte oparupigua omomba'eguasutaha Ñandejárape. Mba'ére ojapóta hikuái upéva? Isaías he'i va'ekue Jehováre, Ha'e oikuaaukáta ñandéve hape ha jaikóta ha'e oipotaháicha. Mba'épa ojehupytýta upévare? Pe proféta he'i, Umi hénte ojapóta ijespádagui arádo ha ilánsagui ojapóta erramiénta ojepoda hag̃ua. Umi tetã ndohupimo'ãvéima ijespáda ótro tetã kóntrape ha noñembo'emo'ãvéima chupekuéra mba'éichapa oñorairõva'erã. Jehová ivuenoiterei rupi oĩ dispuésto ñanembo'évo ñandéve, yvyporakuéra imperféktope, jahupyty hag̃ua pe py'aguapy teete. Ha upéva ha'e ojapo Iñe'ẽ la Biblia rupive. Ajépa javy'aite Jehová ñanembo'e haguére. Taha'e ha'éva umi provléma ikatúva oipe'a pe py'aguapy ñandehegui, ñane famíliagui térã kongregasióngui. Jaikuaa porã Ñandejára Ñe'ẽ ikatuha ñaneipytyvõ. Jahecha haguéicha ko série de diskúrsope, jasegíramo jahayhu Jehovápe, ñande rapichakuérape ha Ñandejára Ñe'ẽ, ikatúta jaiko py'aguapýpe opa árare pe múndo pyahúpe. Grásiamante ermanokuéra pemyesakã porã haguére mba'éichapa pe mborayhu ñanepytyvõ ñandepy'aguapy hag̃ua. Ko'ág̃a ikatu enterovéva ñamomba'eguasu Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Japuraheimína oñondivepa Cántico número 24. Ko purahéi porãite héra Peju ñamomba'eguasu Jehovápe. Peju. Siempre necesitamos voluntarios para trabajar en Betel. Siémpre ningo oñekotevẽ voluntário omba'apo hag̃ua Betélpe térã umi projékto de konstruksiónpe. Oñeinvitase ningo hetaitereive voluntáriope, péro pe pandémia del covid káusare ko'ag̃aite ndaikatúi, péro oñekotevẽ gueteri voluntário. Jahecha aja pe siguiénte vidéo, peñatendemi mba'eichaitépa ikyre'ỹ umi ojeofreséva omba'apo hag̃ua Betélpe. Rejeofreséramo reservi hag̃ua Betélpe, reguerekóta hetave oportunida reservi hag̃ua Jehovápe. Remba'apo hag̃ua Betélpe sapy'ánte tekotevẽta rejapo heta sakrifísio, ha avei reime va'erã dispuésto rejapóvo oimehaichagua tembiapo. Péicha resegíta proféta Isaías ehémplo. Isaías 6:8-pe he'i, Upéi ahendu Jehová he'iha, Mávapepa ikatu ajokuái? Mávapepa ikatu ñamondo? Upémarõ che ha'e, Ápe ningo aĩ che, chemondóna chéve. Isaías oikuaárõ guare orekoha peteĩ oportunida ojapo hag̃ua hetave mba'e Jehová servísiope, vy'ápe pya'e voi oñekuave'ẽ, ndoikuaáiramo jepe mba'épa ojapóta. Ha'e oikuaa porã pe invitasión ouha Jehovágui, ha upéva la iñimportantevéva chupe g̃uarã. Upévare oĩ dispuésto ojapóvo oimeraẽ mba'e. Entéro umi oservíva Betélpe ko yvy tuichakuére osegi avei Isaías ehémplo. Pe komite de sukursál ohecháramo oñekotevẽha nderehe, ha'ekuéra odesidíta moõpa remba'apóta. Ikatu Betélpe térã peteĩ traváho de konstruksiónpe. Rentrega pende solisitud ome'ẽ ndéve hetave oportunida reservi hag̃ua Jehovápe ha iñorganisasiónpe. Kóva oñeguenohẽ pe vidéo héravagui Mba'épa rejapo va'erã ikatu hag̃uáicha reservi Betélpe. Umi oserviséva Betélpe, térã ótro projékto de konstruksiónpe, taha'e de tiémpo kompléto térã algúno díante, iporãta ohecháramo pe vidéo kompletoite oĩva ñande sítiope. Enterove umi oserviséva de voluntário, ojevautisámava ha orekómava mas de 19 áño omyenyhẽkuaa pe solisitu. Ikatu eñe'ẽ pe sekretário ne kongregasionguándi. Ikatúma guive emyenyhẽ pe solisitu Internet rupive oĩva ñande sítio JW-pe. Oĩ situasión ijetu'úva oipe'aséva ñandehegui pe py'aguapy. Mba'épa nde rejapo péicha jave? Jacob ehémplo ñanembo'e mba'épa ikatu jajapo jasegi hag̃ua ñandepy'aguapy. Peavrimína pende Biblia Génesis capítulo 26-pe. Ermáno Mark Sanderson oĩva pe Cuerpo Gobernántepe oexplikáta ñandéve mba'épa ikatu ñaaprende pe lectura bíblica dramatizádagui, hérava Jacob, peteĩ kuimba'e oikoséva py'aguapýpe. Ndépa rehasáma peteĩ inhustísia térãpa oĩma ndetrata vaíva? Ndepochýmapa peteĩ mba'e álgien he'i térã ojapo va'ekuére? Entérore oikóma upéva. Péicha jave ningo umi hénte ndoservíriva Jehovápe, py'ỹinte orreaksiona vaieterei, ndoikuaaséi mba'eve hapichágui. Oñevengasénte voi, oñorairõ, ojedeskita. Péro ñande jaikuaa Jehová ohechapaiteha umi mba'e oikóva ha ikatuha osolusiona umi provléma. Iporãiterei la jareko enkuénta la Jesús he'i va'ekue. Ha'e he'i, Ovy'a umi naipochyreíriva, ovy'a umi oñeha'ãva oĩ hag̃ua py'aguapy. La Biblia oñe'ẽ peteĩ kuimba'e iñamávlevare ha oñeha'ãva oiko py'aguapýpe enterovévandi, ijetu'úramo jepe la isituasión. Py'ỹinte ha'e oñorairõrangue hapichakuérandi, oñeha'ã oiko py'aguapýpe enterovévandi. Mávarepa ñañe'ẽ? Jacob rehe. Itúa Isaac itrankílo va'ekue ha Jacob osegi iñehémplo. Peteĩ vuéltape oiko peteĩ ñembyahýi guasu. Upémarõ Isaac ova ifamiliakuérandi Guerárpe, upe siuda ogoverna Abimélec, ha'éva umi filisteokuéra rréi. Jahechamína mba'e provlémapa ohasa va'ekue Isaac ha mba'épa ojapo osolusiona hag̃ua umíva. Pehekamína ikatúramo Génesis capítulo 26, versículo 12. Upéi Isaac oñemitỹ upe lugár oikohápe, ha upe áñope oprodusi porãiterei ikokue ha omono'õ voi cien vése mas upe oñotỹ va'ekuégui, Jehová ovendesi rupi chupe. Upéicha rupi Isaac oñepyrũ oñakãrapu'ã, oreko heta hetave mba'e ha irrikoiterei. Oreko heta ovecha, vaka, esklávo ha eskláva. Ohechávo upéva umi filisteo oñepyrũ ndaija'evéi hese. Upéi umi filisteo ojatypa umi póso Abrahán ojo'oka va'ekue isiervokuérape ha'e oikove aja. Upe rire, Abimélec he'i Isaácpe. Evána ore ypýgui, pórke nde erekóma hetaiteve mba'e orehegui. Upémarõ Isaac ova upégui ha oho oiko Guerar ñúme. Upéi Isaac ojo'oka jey umi póso ojejo'o va'ekue Abrahán tiémpope ha umi filisteo ojatypa va'ekue Abrahán omano rire. Ha Isaac ombohéra jey umi póso itúa ombohéra haguéicha. Upe rire Isaac siervokuéra ojo'o peteĩ póso upe lugárpe ha otopa hikuái y ipotĩ asýva. Ha umi pastór Gerarpegua oñepyrũ oiko vai Isaac pastorkuérandi, ha he'i. Péa pe póso ore mba'e hína. Upévare Isaac ombohéra pe póso Ésec, pórke oiko vaipa hikuái upe pósore. Upémarõ Isaac ojo'oka jey ótro póso, péro oiko vai jey hikuái upévare. Upéicha rupi ha'e ombohéra pe póso Sitná. Upéi ova hikuái ótro hendápe ha ojo'o jey hikuái peteĩ póso, péro ko vuéltape ndoikovaivéima hese hikuái. Upévare Isaac ombohéra pe póso Rehobot, pórke he'i. Ko'ág̃a Jehová ome'ẽ ñandéve peteĩ lugár tuicháva jaiko hag̃ua, ha ha'e ñanevendesi rupi ñane família reta. Upe rire Isaac osẽ oho Beersébape. Upe pyharépe Jehová oñe'ẽ Isaácpe ha he'i. Che hína nde túa Abrahán Jára, ani rekyhyje, che aime nendive. Rovendesíta ha ambohetaitereíta ne familiare, che siérvo Abrahán rehehápe. Umi filisteo iñenvidióso ha ojatykapaite umi póso Abrahán ojo'oka va'ekue. Ha pe rréi he'i Isaácpe oho hag̃ua oiko ótro ládo. Mba'épa ojapóta Isaac? Ikatu oĩ he'íva chupe opyta hag̃ua. Pepensamína mba'épa oje'éne ra'e chupe. Nde ningo nderejapói mba'eve ivaíva Isaac. Jehová he'íma kuri ko yvy opytataha ndéve ha ne familiakuérape. Mba'ére piko nde rekyhyjéta chuguikuéra? Ñande ningo ñanderetave ha ñanembareteve umi filistéogui. Eñevenga ha eikuaauka chupekuéra, topagarasy ojatypa haguére nde posokuéra. Peichagua situasiónpe, mba'épa nde rejapóne? Isaac odesidi noñorairõmo'ãiha ha ohónte upégui oiko hag̃ua py'aguapýpe. Upéva ningo ijetu'u hína. Isaac oreko heta sirviénte, hetaiterei ovecha ha vaka. Ha'e orekóma kuri ikokue, Oñemitỹ ha pe yvy oprodusi porãiterei kuri. Péro ha'e oheja upe lugár ha ohónte oiko ótro ládo. Opáma piko upépe la iprovlemakuéra? Nahániri. Pe lugár oikohápe ko'ág̃a, isiervokuéra ojo'o jey peteĩ póso ha otopa hikuái y neporãva. Péro umi pastór upe lugarpegua he'i, Péa pe póso oremba'e hína. Entónse Isaac ojo'o ótro póso, péro umi pastór oñemomba'e avei upe pósore. Péro Isaac oñemoĩrangue ojodiskuti hendivekuéra, odesidi ohónte ótro ládo, ha ipahápe otopa peteĩ lugár ikatuhápe oiko trankílo porã. Jacob ohecha mba'éichapa itúva siémpre oñeha'ã oiko py'aguapýpe ha upéva oipytyvõ chupe. Ha ha'e oikuaa Jehová ovendesiha Isaácpe upe haguére. Mba'épa la leksión? Tuakuéra, aníkena penderesarái mba'eichaitépa ikatu peipytyvõ pene ehémplo rupive pene familiakuérape. Jacob oreko peteĩ ermáno hemélo, Esaú. Ijapyteguikuéra, Esaú raẽ onase va'ekue. Péro Jehová oprofetisa kuri pe ijypykue oservitaha pe ipahaguépe ndaha'éiramo jepe upéva la kostúmbre. Jehová oikuaáma kuri mba'éichatapa hikuái okakuaa rire. Ha oikuaa avei Esaú ndovaloramo'ãiha iñamista hendive, ni mba'eve oúva chugui. Ha upéva katu ojekuaa porãiterei Esaú ovendérõ guare un pláto tembi'úre, pe derécho oguerekóva ha'e haguére ijypykue. Ha ojapo voi kuri peteĩ huraménto. Péro ndaha'éi upévante la oentrega va'ekue. Oentrega avei pe derécho orekóva orresivívo itúvagui pe vendisión porãite. Upéi ohasa la tiémpo. Isaac itujáma ha odesidi og̃uahẽmaha pe tiémpo ovendesívo ita'ýra ypykuépe. Ikatu oime ndoikuaái Esaú ovendéma hague pe derécho orekóva. Taha'e ha'eháicha, Isaac he'i Esaúpe ovendesitaha chupe, péro ojerure raẽ chupe álgo. Oipota oho kaseríape, ogueru peteĩ animál ha tojapo chupe peteĩ tembi'u hetereíva. Rebeca, ko'ã hemélo sy, ojapysaka hesekuéra. Ha Esaú pore'ỹme okonvense Jacóbpe oroviaka hag̃ua itúape ha'e ha'eha Esaú. La iplankuéra osẽ porã. Isaac ovendesi Jacóbpe oñeme'ẽ'ỹre enkuénta. Esaú oñentera rire la oikóva, orrenegaiterei, okapu hag̃uáicha voi. Jahechamína la oiko va'ekue Génesis 27, 41-pe. Péro Esaú ipy'aro iñermánondi itúa ovendesi haguére chupe. Ha Esaú manterei he'i ipy'apýpe. Ko'ẽrõitéma omanóta che túa, ha upéi ajukáta ág̃a che ermánope. Oñemombe'u rire Rebécape umi mba'e he'i va'ekue imemby ypykue Esaú, ha'e ohenoika Jacóbpe ha he'i chupe. Ne ermáno Esaú ningo oñevengase hína nderehe ha he'íma ndejukataha. Che memby, ejapóna ko ha'étava ndéve. Ekañy ha tereho Aránpe, che ermáno Labán rendápe, ha epyta eiko hendive peteĩ tiémpore, oñetrankilisa peve ne ermáno. Upéi, che roavisáta reju jey hag̃ua ág̃a ne ermáno ndaipochyvéi vove ha hesarái vove la rejapo va'ekuégui. Che ningo ndaperreséi mokõive che memby el mísmo díape. Upe tiémpope, Rebeca py'ỹinte oiko he'i iména Isaácpe. Chemonguerái ha hetáma chembohasa asy ko'ã kuña itíta. Mba'éiko oikóta chehegui ág̃a Jacob omentárõ avei peteĩva ko'ã itítare? Umi kuña oikóvare ko'árupi ikuentavéntema amano mba'e. Upémarõ Isaac ohenói Jacóbpe, ovendesi ha he'i avei chupe. Animo'ãkena remenda umi kuña cananéare. Tereho Padan-Arámpe, nde avuélo Betuel rógape, ha emenda nde tio Labán rajýre. Ha Ñandejára Todopoderóso nevendesíta ha ombohetáta ne familiare. Ha ndehegui osẽta peteĩ puévlo tuichaitereíva. Ñandejára ome'ẽta ndéve ha avei umi ne familiarépe umi mba'e porã opromete va'ekue Abrahánpe. Ha opytáta nemba'erã ko yvy jaikohápe hína extranhéroicha, pórke Ñandejára ome'ẽma va'ekue voi Abrahánpe. Upémarõ Isaac omondo Jacóbpe, ha ha'e oho Labán rendápe Padán-Arámpe. Labán ningo Betuel pe arameo ra'y, ha Labán hína Rebeca ermáno. Rebeca hína Jacob ha Esaú sy. Jacob túa ha isy he'i chupe oho hag̃ua itio Labán rógape ha oheka hag̃ua upépe hembirekorã. Péro jaikuaaháicha, la provléma prinsipál hína iñermáno Esaúndi. Jahecháma haguéicha anteve, Isaac iprovléma va'ekue avei umi filistéondi, ha upe provléma ndaikatumo'ãi kuri oñesolusiona py'aguapýpe. Upémarõ, mba'e ojapo Isaac? Odesidi ovánte upégui. Ko'ág̃a Jacob ohasa avei peichagua provlémare. Iñermáno ndocha'eieterei hese. Mba'e ojapo Jacob? Ohónte oiko ótro ládo. Upéva ningo ijetu'u hína, pórke oheja va'erã hóga, ihentekuérape ha oviaha va'erã mombyryeterei. Jacob ikatu kuri odesidi opytatanteha hógape, sin mba'éma oĩ pe derécho orekóva umi ta'ýra ypykue. Ikatúnte kuri he'i isy ha itúape, Chéngo ndaha'evéima mitãtavy, 77 áñomango areko. Péro Jacob ndojapói ko'ã mba'e. Upéva rangue, la Biblia he'i Jacob ojapónte hague la isy ha itúva he'íva. Mba'épa la leksión? Jahasárõ peteĩ provléma ndaikatumo'ãiva oñesolusiona py'aguapýpe, oiméne natekotevẽmo'ãi java mombyry upégui jajesalva hag̃ua. Péro sapy'ánte, la iporãvéva jajapo upe moméntope, ñañemomombyrýnte upe situasióngui. Proverbios capítulo 17 versículo 14 he'i, Umi oikóva omoñepyrũ pléito, ha'ete oipe'áva pe barréra ojokóva umi y. Repilláramo ojeiko vaitaha, upe mboyve rehóma va'erã upégui. Jacob oviaha aja itio rógape, Jehová ojaparese chupe iképe, ha oasegura Jacóbpe oipytyvõ ha oprotehetaha chupe. Péro upéva nde'iséi Jacob naiprovlemaveimaha. Og̃uahẽ rire itio rógape, ha'e opyta oiko upépe hendive. Péro un tiémpo rire, oñepresenta jey peteĩ situasión ohechauka porãva Jacob siémpre oñeha'ã hague oiko py'aguapýpe. Jaleemína upéva Génesis capítulo 29-pe, versículo 16. Labán ningo mokõi itajýra. Pe tuichavéva héra Lea, ha pe imitãvéva héra Raquel. Lea ndaha'éi va'ekue la iporãitereíva. Raquel katu iporãiterei ha imolde porã avei. Ha Jacob oñenamora Raquel rehe. Upévare he'i. Amba'apóta ndéve siete áño nde rajy imitãvéva Raquel rehe. Labán he'i chupe. Iporãve ame'ẽ ndéve ame'ẽ rangue ótro kuimba'épe. Epyta katu chendive. Ha Jacob omba'apo siete áño Raquel rehehápe. Péro chupe g̃uarã umíva ha'eténte unos kuánto día ohayhueterei rupi chupe. Upéi Jacob he'i Labánpe. Akumplíma nendive umi siete áño japyta haguéicha. Ko'ág̃a eme'ẽ chéve nde rajy ha tamenda hese. Upémarõ Labán oinvita umi hénte oikóva upe lugárpe ha ojapo peteĩ kasamiénto. Péro upe pyharépe, Labán ogueraha itajýra Lea Jacob rendápe, oreko hag̃ua hendive rrelasión sexuál. Ha Labán ome'ẽ ijeskláva Zilpá itajýra Léape isiervarã. Upéi pyharevete, Jacob opáy ha opilla sapy'a oke hague Léandi. Upévare oho he'i Labánpe. Mba'éiko la rejapóva cherehe? Chéngo amba'apókuri ndéve Raquel rehehápe. Ha mba'ére piko péicha chembotavy? Upémarõ Labán he'i chupe. Oréngo ko'ápe rojepokuaa rome'ẽ raẽ ore rajy ypykue, ha upéi ae rome'ẽ pe imitãvéva. Ehasa porãna Léandi ko semána pukukue, ha upéi ame'ẽta ndéve pe ótro che rajy ha remba'apove chéve ótro siete áño mas. Upémarõ Jacob ohasa Léandi una semána. Upéi Labán ome'ẽ avei chupe itajýra Raquel hembirekorã. Labán ome'ẽ avei ijeskláva Bilhá itajýra Raquélpe isiervarã. Ndareíri ningo Jacob ipochy. Ha'e ojapo kuri peteĩ tráto Labándi omba'apotaha siete áño Raquel rehe. Péro opávo umi siete áño, ojejapo peteĩ kasamiénto. Ha upe pyharépe, pe kuña ojeguerúva chupe ndaha'éi Raquel, síno Lea. Jacob ni ndoroviaséi la oikóva. Péro Labán ojediskulpa rangue hendive, omoĩ exkúsa. Mba'épa oiméne opensáne ra'e Jacob? Seráka opensa Jehová omohendaha hína pe situasión, upe rire omboheta hag̃ua ifamiliare hetaháicha pe yvyku'i oĩva ko yvy ape ári? La verda ke ndajaikuaái. Péro si jaikuaa, upe rire Lea imemby hague Jacóbgui seis mitã, umíva apytépe Leví ha Judá. Upéi ko'ã ha'ékuri umi mokõi trívu iñimportantevéva Israélpe. Péro ko'ã mba'e ndoikuaáikuri Jacob. Upéicharõ jepe, Jacob oikoségui py'aguapýpe, oasepta Léape ha avei oasepta Labán kondisión naisentídoiramo jepe, omba'apo jey va'erãha siete áño Raquel rehe. Mba'épa la leksión? Oĩ jave nokumplíriva iñe'ẽ, la verda ke ñanderejavaieterei. Jacob ojapo haguéicha, ikatúpa ñañeha'ã ñaporoperdona hag̃ua ha avei jajesakrifika jaiko hag̃ua py'aguapýpe? Jacob omba'apo Labánpe g̃uarã catorce áñore umi mokõi hembirekóre, ha hi'arive omba'apo jey seis áño oreko hag̃ua avei hymbakuéra. Upéi ha'e iñe'ẽrendu Jehovápe ha ombyaty ifamiliakuéra ha avei umi animál orekóva, ha he'i'ỹre mba'eve Labánpe, osẽ oho ivállepe. Labán oñentera rire la oikóva ipochyeterei. Ensegída osẽ osegi Jacóbpe ha ohupyty chupe. Ko'ág̃a pe situasión ipeligrósoma ha kualkiér moménto ikatu ñañorairõmba. Ñapensamína, mba'épa oikóne ra'e? Jacob oĩ peteĩ lugár oĩháme montáña. Posívlemente pyhareve, upe moméntope ipiro'ysã asy. Oñehendu ha avei oñehetũ umi animál ryakuã. Oĩ heta ovecha, vúrro, kaméllo ha umi sirviénte oprepara jeýma hína chupekuéra pe viaherã. Péro peichaháguinte oñehendu osapukáiva, Labán og̃uahẽma oúvo, ha hi'arive ogalopea avei oúvo hendive heta kuimba'e imbaretéva, ha ensegidamínte oguejýma hikuái ikaméllogui. Ha'ekuéra ndaha'eiete oúva ohechaga'úgui mba'e chupekuéra. Labán siervokuéra oĩma preparádo ojapo hag̃ua la ha'e he'íva. Ha Jacob siervokuéra ensegída avei oñembyatypáma upépe. Enterovévante omaña porã Jacob ha Labán rehe, oikuaaséne hikuái mba'épa la oikótava. Péro Jehová oavisa porãma kuri Labánpe iképe oñatende hag̃ua la he'ítavare Jacóbpe. Péro Labán ndoikuaaséi mba'eve, oiko vaisénte voi. Ha'e oakusa Jacóbpe ojapo vai hague mokõi mba'e. Labán he'i, Mba'ére piko chembotavy ha regueru che rajykuéra ku ha'eramoguáicha prisionéra gerrahápe guare? Mba'erãiko chembotavy ha resẽntema reju kañyháme ere'ỹre chéve mba'eve? La verda ke natekotevẽi ñapensaiterei jaikuaa hag̃ua mba'érepa Jacob osẽ kañyháme. Jacob he'i chupe, Chéngo akañy kuri, pórke akyhyje reipe'árõ g̃uarã chehegui mbaretépe la nde rajykuéra. Labán omboja avei Jacóbre omonda hague chugui hógagui umi ta'angakuéra. Péro la verda ke Raquel la ojapo va'ekue upéva, ha hi'arive Jacob mba'evete ndoikuaái. Entónse oñepyrũ ojeheka, péro umi ta'anga ndojetopái. Upémarõ Jacob oñedefende. Jahechamína la he'íva Génesis capítulo 31, versículo 36-pe. Upévo Jacob ipochyeterei ha oñepyrũ oja'o Labánpe ha he'i chupe. Afalla vaiete mba'e piko nendive? Mba'e mba'éiko la ajapo vaiete va'ekue nderehe ajeve péicha chepersegi? Rejepovyvypaitéma ningo che kosakuéra apytépe. Ha mba'e la rejuhúva? Oiméramo rejuhu álgo, emoĩ ko'ápe ñane hentekuéra renondépe. Ha ha'ekuéra te'i mávapa la ojavýva. Veinte áño aja añangareko nde ovecha ha nde kavarakuérare, ha ni peteĩ imemby nomanói. Ha araka'eve nda'úiva ndehegui ni peteĩ nde ovecha ni nde kavara. Ha peteĩ animál salváhe ojukáramo peteĩ ne rymba, ndagueraháiva ndéve hetekue. Upéva rangue che mba'évagui amyengovia jey ndéve. Ha oñemonda mba'éramo ndehegui peteĩ ne rymba, taha'e de día térã pyharekue, nde rejeruréva chéve amyengovia hag̃ua ndéve che rymbakuéra apytégui. De diakue pe kuarahy akúpe akálla che ryry. Ha pyharekue katu che rãtalento jepiro'ýgui ha ndakéi ni un sueño. Péicha roservi va'ekue veinte áño aja. Catorce áño amba'apo ndéve umi mokõi nde rajýre, ha seis áño areko hag̃ua avei che kavara ha che ovecharã. Péro nde hetaiterei vése rekambia la ñande tráto. Abrahán Jára ha che túa Isaac Jára, upe ha'e orrespetáva avei ipy'aite guive oĩ chendive. Upéicha rupínte nde nderepoíri chehegui ponandi. Ha Ñandejára ohecha mba'eichaitémapa ahasa asy ha amba'apo jejopy, upévare ndekorrehi ange pyhare. Upévo Labán he'i Jacóbpe. Ko'ãva ningo che rajy, ha ko'ã mitã che ra'ýnte avei, umi ovecha ha kavara oĩva ko'ápe katu che mba'énte avei. Opa mba'e rehecháva ko'ápe che mba'epaite. Mba'éichaiko che aperhudikáta chupekuéra ha imembykuérape? Ejúna jajapo peteĩ kompromíso oñondive, ha siémpre ñanemandu'a va'erã hese jaiko porã hag̃ua. Upémarõ Jacob ojagarra peteĩ ita ha ojapo chugui peteĩ monuménto. Upéi he'i umi ihentekuérape. Pembyaty ñandéve ita. Ha ombyaty hikuái heta ita ha omoĩ ojo'aripa. Upéi omoĩ hi'ári hembi'ukuéra ha okaru hikuái oñondive. Labán ombohéra upe ita atýpe Jegar Sahadutá, péro Jacob ombohéra Galeed. Upéi Labán he'i. Ko ita aty ohechaukáta ñande jajapo hague oñondive peteĩ kompromíso. Upévare oñembohéra Galeed. Labán he'i avei. Jehová toma'ẽ opa mba'e jajapóvare ñaime vove mombyry ojuehegui. Upévare oñembohéra avei upe ita atýpe lugár oñemañaha. Ha Labán he'i avei. Peichahágui reñepyrũramo remaltrata che rajykuérape ha remenda jey ótro kuñáre. Avave ndohecháiramo jepe upéva, nemandu'áke Jehová ohechaha hína opa mba'e jajapóva. Upéi Labán he'i avei Jacóbpe. Ápe oĩ pe ita aty, ha ápe oĩ avei pe monuménto ñamopu'ã va'ekue oñondive. Ko ita aty ha ko monuménto ohechauka ñande jajapoha oñondive peteĩ kompromíso. Che ndahasamo'ãiha ko lugár aha hag̃ua ajapo nderehe ivaíva, ha nde avei nderehasamo'ãiha rejapo hag̃ua cherehe ivaíva. Abrahán Jára, Nacor Jára ha ituakuéra Jára, ohecháta ñakumplípa upe ñapromete va'ekue ojupe. Ha Jacob ohura itúa Isaac Jára rérare, upe Isaac orrespetáva ipy'aite guive. Upe rire Jacob ojapo peteĩ sakrifísio pe montáña ári, ha he'i Labán ha enterove umi ihentekuérape ou hag̃ua avei okaru. Upémarõ okaru ha opyta oke hikuái pe montáñape upe pyharépe. Labán katu opu'ã pyharevete ohetũ ha ovendesi inietokuérape ha itajyrakuérape, ha ojedespedi chuguikuéra. Upéi Labán osẽ oho jey hógape. Jacob omba'apo jepe Labánpe g̃uarã veinte áñore. Hi'arive Labán siémpre ojaprovecha hese, ndaitrátoi hendive. Labán oikuaa porã upéva. Péro tova ningo oreko he'i hag̃ua imba'eha enteroite mba'e Jacob orekóva guive. Upéi Labán he'i Jacóbpe ojapo hag̃ua hikuái peteĩ kompromíso, péicha araka'eve ndojeperhudikamo'ãi ifamiliakuéra. Péro Labán ndojapói upéva oikoségui ndepy'aguapýpe. Posívlemente ojasegurasénte hína ani hag̃ua ha'e omano rire, Jacob ojaparese hógape umi dios okañy va'ekue rehe ha oheja erensia'ỹre Labán ra'ykuérape. Taha'e ha'eháicha, Jacob oasepta Labánpe la ipropuésta. Péicha enterovéva oñetrankilisa ha ndaipóri oñorairõva. Ha avei ojejapo peteĩ monuménto imandu'a hag̃ua hikuái la ikompromísore. Hetaiterei áñore ojereko asýramo jepe Jacóbpe, ha'e oasepta ojapo peteĩ kompromíso Labán ndive. Hi'arive ndopytái ipy'aro ni nopensái oñevengataha. Hasypeve oñesolusionáma ko provléma. Péro ko'ág̃a oñepresenta jey ótro. Jacob omondo mensahéro iñermáno rendápe. He'ika chupe ohojeyha hína hóga ládo ha oipotaitereiha orresivi porãnte chupe. Upéi umi mensahéro ou la notísiare. He'i Jacóbpe iñermáno Esaú ouha hína hendápe, péro ouha hendie cuatrocientos kuimba'e. Ñandejára! Oime piko Esaú ipochýiti hína? Ko situasión oipy'apyeterei Jacóbpe. Hi'ãiterei chupe noñorairõi iñermánondi. Mba'éichapa Jacob ombohovái ko provléma? Pehekamína chendive ikatúramo Génesis capítulo 32, versículo 13. Ha Jacob opyta upe lugárpe upe pyharépe. Upéi oiporavo unos kuánto animál hymbakuéra apytégui orregala hag̃ua iñermáno Esaúpe. Oiporavo dosciento kavara kuña ha veinte kavara mácho, dosciento ovecha kuña ha veinte ovecha mácho, avei treinta kaméllo imembyra'y reheve, treinta vúrro, cuarenta vaka ha diez tóro. Upéi ko'ã animál oiporavo va'ekue osepara por grúpo, ha káda grúpo ome'ẽ peteĩ isiérvope, ha he'i. Pehasa pe ysyry ha tapeho che renonderã, ha pegueraha káda grúpo mombyrymi ojoehegui. Ha pe isiérvo ohótava pe tenonderã, Jacob he'i. Ág̃a Esaú nerug̃uaitĩ vove ha oporandu ndéve, Nde piko máva esklávo hína? Moõiko reho? Ha máva mba'e piko ko'ã animál reguerúva? Upéicharõ ere va'erã chupe, Che ningo amba'apo ne rembiguái Jacóbpe g̃uarã, ha ko'ã animál peteĩ rregálo ha'e oguerukáva ndéve. Ha ha'e oime ou avei hína che rapykuéri. Ha péicha omanda avei pe segúndope, pe tercérope ha umi ótro oguerahávape umi animál. Ha he'i chupekuéra. Péicha peje va'erã petopa vove Esaúre. Ha peje va'erã chupe, Nde siérvo, Jacob, ou hína ore rapykuéri. Jacob ojerure chupekuéra ojapo hag̃ua péicha pórke opensa. Ikatu mba'éngo che ermáno ipochyjera aguerahaka haguére chupe ko'ã rregálo. Upéicharõ ajotopa vove hendive che rresivi porãne ág̃a. Jacob ningo oikosénte py'aguapýpe iñermánondi. Upémarõ oguerahaka chupe hetaiterei animál rregáloramo. Péro mba'ére ojapo upéva? Sera ke ipy'aju ha okyhyjeterei Esaúgui? Nahániri. Jacob oho mboyve ojetopa iñermánondi. Oñorairõ hína kuri peteĩ ánhelndi ko'ẽmba peve, ikatu hag̃uáicha orresivi Jehová vendisión. Jahechamína mba'épa oiko upe rire, Jacob ha Esaú ojotopárõ guare. Jaleemi Génesis capítulo 33, versículo 1. Upéi Jacob omaña ha ohecha ouha Esaú ha hendive cuatrocientos kuimba'e. Upémarõ he'i Léape, Raquel ha umi mokõi isiérvape ojagarra hag̃ua káda uno imembykuéra, ha omoĩ púntape umi mokõi isiérvape imembykuéra reheve. Upéi omoĩ Lea ha imembykuérape, ha ultimoitépe omoĩ Raquel ha Josépe. Jacob katu oho henonderãkuéra ohug̃uaitĩ hag̃ua iñermánope. Ha ohokuévo oñakãityete jey jey siete vése og̃uahẽ mbotávo hendápe. Péro Esaú katu odipara ohug̃uaitĩ hag̃ua Jacóbpe, ha og̃uahẽvo hendápe oañuã ha ohetũ chupe. Upépe mokõivéva oñepyrũ hasẽ. Upéi Esaú omaña ha ohechávo umi mitã ha isykuérape he'i Jacóbpe. Máva piko ko'ã oúva nendive? Ha Jacob he'i chupe. Ko'ãva ningo che ra'y Ñandejára ome'ẽ va'ekue chéve imba'e porã rupi. Upépe umi mokõi isiérva oñemboja imembykuérandi ha oñakãity Esaú renondépe osaluda hag̃ua chupe. Oñemboja avei Lea imembykuéra reheve ha oñakãity henondépe. Upéi oñemboja José ha Raquel ha oñakãity avei. Esaú upéi oporandu chupe. Ma'erã piko rembou ra'e púntape umi kuimba'e umi animalkuéra reheve? Jacob he'i chupe. Umíva ningo peteĩ rregálo ndéve g̃uarã, aipotágui cheguerohory ha cherresivi porã. Upépe Esaú osẽ he'i chupe. Natekotevẽi che ermáno, arekóma voi ningo hetaiterei mba'e. Ehejántena ne mba'erã. Jacob katu he'i chupe. Ejagarra katuna chehegui ko'ã rregálo oiméramo cheguerohory, pórke ndéve g̃uarãnte voi che aguerúkuri. Che avy'aiterei nde cherresivi porã haguére. Upévare rohechávo ha'ete voi ku ahecháva Ñandejárape mba'e. Che ningo aipotaiterei rejagarra chehegui ko'ã rregálo agueru va'ekue ndéve. Ñandejára ningo imba'e porã chendive. Upéicha rupi ndofaltái chéve mba'eve. Ha Jacob he'i jey jey chupe ojagarra hag̃ua irregálo. Ha upémarõ Esaú ojagarra chugui. Iporãite opa lája ko istória. Oiko vai rangue hikuái, ovy'aiterei ojotopávo. Mokõivévante oñoañuã ha hasẽ. Jacob ohechauka jeýma mba'eichagua persónapa ha'e. Oikose py'aguapýpe. Ha'e oñembo'e ha oñeha'ãmbaite ani hag̃ua ofalla Jehovápe. Omondo iñermánope hetaiterei rregálo ha ohechauka orrespetaha chupe pórke oñakãityete henondépe siete vése. Mba'épa la leksión ñandéve g̃uarã? Ko rreláto rupive jahechakuaa mba'eichaitépa iñimportánte ñañeha'ãmbaite jaiko hag̃ua py'aguapýpe ñane ermanokuéra kongregasionguándi. Péro oĩ hetave mba'e ikatúva ñaaprende Jacóbgui. Por ehémplo, iñermáno oamenasárõ guare chupe, ha'e ohónte hógagui. Labán ombotavýrõ guare chupe ha ome'ẽ chupe Lea Raquélpe rangue, ha'e oaseptánte. Labán opersegi ha oakusa reírõ guare chupe, Jacob oaseptánte avei la itráto. Ha ojotopátarõ guare Esaúndi pono oiko vai, ha'e ome'ẽ chupe heta rregálo. Ha ni ñanderesarái, ni peteĩva ko'ã situasiónpe, Jacob natekotevẽi kuri ojerure diskúlpa avavépe. Ha oikove aja pukukue, Jacob oheka py'aguapy. Ha'e ojeroviaiterei Jehováre, ha Jehová ovendesi chupe. Jehová núnka ndahesarái Jacóbgui. Mba'éichapa siémpre oñeha'ãmbaite oiko py'aguapýpe entérondi. Ñande kásope avei, ñañeha'ãramo jaiko py'aguapýpe, jahasáramo jepe inhustísia, oĩramo jepe ñandepersegíva, jahasárõ umi provléma michĩvare térã umi provléma tuichávare, Jehová ndahesaraimo'ãi ñandehegui araka'eve. Upéva rangue ñanevendesíta ñañeha'ãramo jaiko py'aguapýpe Jacob oiko haguéicha py'aguapýpe. Ñanekyre'ỹeterei ningo ñapensávo mba'éichapa Jehová ohayhu ha oipytyvõ umi oñeha'ãvape oiko py'aguapýpe. Ko rreláto oreko atyraite ehémplo porã enterove ikatúva jasegi. Javy'aiterei pórke pe lektúra bíblica dramatisáda Jacob, peteĩ kuimba'e oikoséva py'aguapýpe, ikatúma oñemboguejy ñande sítio jw.org-gui ha avei ñane aplikasión JW Library-pe. Ko múndo ndoikuaaséi mba'eve Ñandejáragui, mba'éichapa upéicharõ ikatu jasegi ñandepy'aguapy? Ermáno David Schafer, oipytyvõva Comité de Enseñanza-pe, omyesakãta ñandéve upéva. Peñatendemína idiskúrsore hérava Ojejapo rupi hustísia, oĩta py'aguapy. Angeténte ñaanalisákuri la he'íva Filipenses 4:7. Ñandejára py'aguapy tuichave entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende. Ha upe téxto ohechauka porã mba'éichapa jaservíva guive Jehovápe ikatu jaiko trankílo ha py'aguapýpe. Ke vendisión neporãva! Péro ñande jaservíramo jepe Jehovápe, lomímonte avei jasufri ha jareko heta provléma. Ajéa? Salmo capítulo 34, versículo 19 he'i voi ñandéve, Heta ningo osufri pe ivuénova. Péro, entéro umi situasión vaígui Jehová oguenohẽ chupe. Por ehémplo oñemoĩ ñanderehe ñane hentekuéra, oĩ ñandepersegíva, gérra, desástre naturál térã ñanderasykatu. Péro taha'e ha'éva la jahasáva, Jehová lomímonte ñanderayhúta. Ni ñamanóramo, ni jaikovéramo, ni umi ánhel, ni umi goviérno ikatúva ojapo, noimporta mba'épa la oikóva, ikatu ñaime trankílo jaservírõ Jehovápe. Péro jahupyty hag̃ua upéva ñamoĩ va'erã ñande párte. Por favór, ehekamína chendive nde Bíbliape Isaías 32, 17. Ha jaleévo ko téxto, jahecháta mba'épa jajapo va'erã jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Kóa ko téxto ohechaukáta ñandéve káda uno ñamoĩ va'erãha ñande párte. Ha mba'éiko la jajapo va'erã? Por favór, ehekamína Isaías 32, 17. Upépe he'i ñandéve, Ojejapo rupi hustísia oĩta py'aguapy. Ha emañamína mba'épa he'i upe rire. Ha enterove siémpre oikóta segúro ha trankílo porã. Ha ajépango enterovéa jaikose upéicha. Segúro ha trankílo porã. Ehechápa? Mba'e la jajapo va'erã? Ñandehústo va'erã. Péro heta héntepe noimportái upéva. Por ehémplo, oĩ algúno he'íva, Nambréna, mba'e piko che aikóta gua'u che hústo? Lo mímo jeýnte ko asufríta. Chéko ikatu ajapo la ajaposéa. Jeha chui. Mba'ére piko ikatu ja'e oĩ vaiha upéva? Pórke umi hénte opensáva péicha ndohechaukái orrespetaha Jehovápe ni entéro mba'e ha'e ojapóva ñanderehehápe. Ha'ekuéra ndaikatúi oiko trankílo. Pórke ja'éma haguéicha ñamoĩ va'erã ñande párte. Jaikoséramo trankílo, ñañeha'ãmbaitémante va'erã ñandehústo. Peteĩ persóna ndaihústoiramo ndaikatúi oiko chugui Jehová amígo. Por ehémplo, oĩramo álgien oikóva opeka, si o si oñemomombyrýta Jehovágui. Nemandu'ápa la he'i va'ekuére David Salmo 38, 3-pe? Ha'e ningo ojapo va'ekue álgo ivaietereíva, ha upévare he'i, Che ningo apeka ne kóntrape, upévare ndaikatúi aiko py'aguapýpe. Jahechaháicha, peteĩ persóna ndaihústoiva osẽ vaíta katuete, ha ndaikatumo'ãi oiko py'aguapýpe. Péro mba'épa he'ise ñandehustoha? Mba'épa la oñeha'arõva ñandehegui? Ñandehústo hag̃ua ñañekomporta porã va'erã ha jajapo opa mba'e Jehovápe ogustaháicha. Ha upearã ndaha'éi ñakumplínte va'erã umi léi, síno ñañeha'ã va'erã ñantende mba'éichapa Jehová opensa. Jehová ningo ha'e la Kreadór, upévare ha'e añoite oreko derécho he'ívo ñandéve mba'épa la iporãva. Ha pe yvyramáta ha'e omoĩ va'ekue Edénpe orrepresenta kuri pe derécho. Jehová omanda va'ekue Adán ha Évape ani hag̃ua ho'u la hi'a. Ha upévare ja'ekuaa upe yvyramáta ohechauka hague Jehová orekoha la derécho he'ívo mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Kláro, Jehová ome'ẽ ñandéve lívre albedrío. Ñande jadesidikuaa la jajapótava. Péro ha'e nome'ẽi va'ekue la derécho ni peteĩ ser umánope odesidívo mba'épa la iporãva ha mba'épa la ivaíva. Ñanemandu'ami jeýna la he'ívare Isaías 32, 17. Pépe he'i porã ñandéve ñandehústo va'erãha jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Ha kóa ko téxto dos vésema jahecha hína, pórke ohechauka porã ñandehústo va'erãha. Péro ndaha'éi asegún la hénte opensáva, síno la Jehová he'íva. Heta hénte ningo he'i ñandehústo hag̃ua ñakumplínte va'erãha umi léi ha opáma upépe. Péro ndaha'éi upéicha. Pórke por ehémplo, umi fariséo oñembohústo gua'u ha okumpli pe léi. Péro Jesús he'i hesekuéra ndorrespetaiha Ñandejárape. Eclesiastés 7:16 katu ohechauka oĩha umi oñembovaletereíva ha opensa voi ihustoveha Ñandejáragui. Romanos 10:3-pe Pablo he'i va'ekue oĩha umi ijeheguireínte he'iséva mba'épa la oĩ porãva. Ha oĩ avei ótra kláse de hénte, umi oñemboestriktoitereíva okumpli hag̃ua la léi. Péro Isaías 32:17 noñe'ẽi hína ni peteĩa ko'ãre. Ñane tiémpope, oĩ heta he'íva jaasepta va'erãha umi mba'e Jehová he'íva oĩ vaiha, ha oreko voi hikuái heta hénte oapojáva chupekuéra. Péro ha'ekuéra ndaha'éi Jehová siérvo. Jehová katu nokambiamo'ãi la opensáva, simpleménte pórke oĩ heta hénte okontreáva chupe. Ha ja'éma haguéicha, el úniko ikatúva he'i mba'épa iporã ha ivai ha'e ñande Kreadór. Ndaha'éi ñandéve oñantohávante, ni la hénte en henerál he'íva. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa ikatu ñaaprende Isaías 48-gui. Jehová he'i hag̃ua ñanderehe ñandehustoha, ñande ñakumplímante va'erã umi mba'e ha'e omandáva ñandéve ha jarrespeta chupe. Ha upéva ojekuaámante va'erã entéro mba'e ja'e ha jajapóvare. Ojepilla va'erã, péro legálmente ñandepy'aguasúmante va'erã jajapo hag̃ua upéva ko múndope. Péro ikatu ñaĩ segúro Jehová ñanevendesitaha. Upévare jahechamína por favór la he'íva Isaías 48, 17 ha 18. Kóa ko téxtope jahecháta mba'épa la jahupytýtava. Ápe he'i, Jehová hína Israel Jára. Ha ha'e opaga ndegueru jey hag̃ua. Ha'e he'i, Che hína nde Jára Jehová. Umi mba'e che rombo'éva ningo ideprovéchota ndéve. Che rogia reho hag̃ua tape porãre. Ha versículo 18 he'i, Aipotaite ningo rejapo umi mba'e amandáva ndéve. Ha ma'erãiko upéva? Upéicharõ nde py'aguapy ojoguáta peteĩ rríope, ha nde hustísia ojoguáta umi oláda mar peguápe. Upéicharõ, ñaneñe'ẽrendúramo Jehovápe, jahupytýta mokõi mba'e. Primerorã, he'i ñandéve ñandepy'aguapy ojoguataha peteĩ rríope, osyrýva kontinuadoite ha trankílo porã. Ha segundo, ñande hustísia ojoguáta umi oláda marpeguápe. Ndépa algúna ves rehechámava pe mar? Oiméramo upéicha, katuete reñembo'ýne ra'e pe oríllape ha emaña mba'éichapa umi oláda ou ha oho. Kontinuadoite. Ha epilláne ra'e upéva núnka ndopaiha, ha Jehová ningo upéa la oprometéa ñandéve. Ha'e he'i ñandéve ñande ñaneñe'ẽrendúramo chupe siémpre ñandepy'aguapytaha, ha umi oláda marpeguáicha, upéva núnka ndopamo'ãi ñandehegui. Entónse, ñande jajapóramo la Jehová he'íva, umi rresultádo rupive jahechakuaáta la ha'e omandáva siémpre iporãveha. Péro jarrechasáramo Jehová leikuéra, jaiko asýta ha siémpre ñaneprovlémata. Pórke pe versíkulo 22-pe, Jehová he'i voi, Ndaipóri py'aguapy pe iñañávape g̃uarã. Ko'ápe ndaha'éi hína la Jehová ñaneamenasáva oipotágui katuete jajapo la ha'e he'íva. Natekotevẽi ha'e ojapo upéva. Jehová ningo ñanderayhu ha ñanembo'e ñaneviarãnte. Ha jajapóramo la ha'e he'íva ñandéve, ñandepy'aguapýta, he'iháicha Isaías 48, 17 ha 18. Ha ko'ã versíkulo ohechauka porã ñandéve, ñande ñaneimperféktoramo jepe, Jehová ikatuha he'i ñanderehe ñandehustoha. Jahechamievéna ko púnto. Ndépa nemandu'a moitépa primera ves la Bíbliape ojepuru pe palávra hústo? Upéva jatopa Génesis capítulo 6-pe. Ha ko'ápe oñeñe'ẽ hína Noére. Ha'e la itiémpope umi hénte iviolentoiterei va'ekue. Por ehémplo, upérõ umi ánhel oñembohete va'ekue kuimba'éicha, ou omenda umi kuñáre, ha la ifamiliakuéra tuichaicha ha iviolentoiterei. Péro mba'éichapa oiméne oñeñandu Jehová ohechárõ entéro umi mba'e vai oikóva upe tiémpope? Vuéno, Génesis 6:6 he'i ñandéve upéva omokorasõ rasy hague chupe. Ha ajépa opokoite upéva ñanderehe. Jehová ningo ombyasyeterei ñande ñane rembiapo vai jave, pórke ha'e ipy'aite guive ñanderayhu. Ha upe tiémpope umi hénte iñañaitereíma rupi, Jehová odesidi oñehundímante va'erãha chupekuéra. Péro Noé oikóramo jepe ko'ã hénte aña apytépe, ha'e idiferénte va'ekue. Por ehémplo, jahechamíntena la oje'éva hese Génesis capítulo 6, versículo 8 ha 9-pe. Upépe he'i, Péro Noé katu oĩ porã va'ekue Jehová renondépe. Ko'ápe oñemombe'u Noé istória. Ha upéi he'ive, Noé ningo ha'e va'ekue peteĩ kuimba'e ihústova. Péro mba'érepa la Biblia he'i hese ihustoha? Ápe he'i, Ndojapói ivaíva umi hénte itiempopegua ojapoháicha. Noé ningo idiferénte va'ekue umi ánhel añágui ha umi hénte itiempopeguágui. Noé oiko Ñandejára tee oipotaháicha. La segunda ves jatopahápe la Bíbliape pe palávra ihústova ha'e hína Génesis 7:1-pe. Upépe he'i, Upe rire, Jehová he'i Noépe, Eike pe árkape nde ha ne familiakuéra, pórke ahecha nde ndehustoha ha nderejoguái umi hénte oikóvape ko tiémpope. Noé ihústo rupi, ha'e ha ifamília ojesalva pe dilúviogui ha oadora hikuái Jehovápe peteĩ múndo potĩme. Ha mba'épa oiko ra'e oguejypa rire pe y? Noé ha ifamília osẽ pe árkagui. Ha upéi ohecha hikuái peteĩ mba'e iporãitereíva, álgo núnka ánte ndojehecháiva gueteri. Ha'ekuéra ohecha yvágare pe árko íris. Ha upe árko íris ohechaukákuri ha'ekuéra oĩha py'aguapýpe Ñandejárandi. Ha upe py'aguapy ohupyty hikuái ihústo rupi. moõpa upéi la Bíbliape oaparese jey pe palávra ihústova? Upéva ningo jatopa Génesis kapítulo dieciochópe. Upe rrelátope, Jehová ha Abrahán oñemongeta hína kuri. Ha Jehová opromete chupe otopáramo diez jepe ihústova Sodómape, ha'e ndohundimo'ãiha upe siuda. Péro mba'érepa Abrahán idiferénte va'ekue umi hénte itiempopeguágui ha oje'e hese ihustoha? Jaleéramo Génesis capítulo 12 al 22, jahechakuaáta mba'eichaitépa Abrahán ijerovia mbarete va'ekue. Ha'e oĩ va'ekue ojapo hag̃uáicha oimeraẽ mba'e Jehová ojeruréva chupe. Upéicha rupi, Santiago 2.23-pe, la Biblia he'i voi hese, Abrahán ojerovia Jehováre ha upévare oje'e hese ihustoha. Ha upéicha rupi oñehenói chupe Jehová amígo. Entónse, mba'épa ñaaprende jalee rire ko versíkulo? Eguatamína. Abrahán ha'e va'ekue Jehová amígo. Mba'érepa? Pórke ha'e ihústo va'ekue. Péro mba'épa ja'ekuaa Jehová puévlore ko'ág̃a rupi? Jaikuaa hag̃ua upéva jahekami chendie la he'íva Isaías capítulo 60. Jahecháma haguéicha, Jehová he'i va'ekue Noé ha Abrahán rehe ihustoha. Péro mba'épa ha'e he'íne nderehe o cherehe? Jahechamína upéva Isaías capítulo 60 opakuévo. Isaías 60, 21 ha 22 he'i. Enterovéva umi oĩva nde puévlope ihústota. Ko yvy opytáta chupekuéra opa ára g̃uarã. Ha'ekuéra hína pe plánta ra'y che añotỹ va'ekue. Che ajapo chupekuéra che pópe chembotuicha hag̃ua. Pe sa'imi oĩva, upéi oĩta mil. Pe tetã michĩvagui oikóta peteĩ tetã ipoderósova. Che, Jehová, ambotuicháta chupe itiempoitépe. Upéicharõ, umi oĩva pe aty guasúpe, ha'e avei Jehová amígo ha Jehová he'i hesekuéra ihustoha. Chupe g̃uarã, ha'ekuéra oreko voi umi ao morotĩ asýva, he'iháicha Apocalipsis 7:9. Ha ko'ág̃a rupi, oservi hína hikuái umi unhídondi, pe espíritu sánto poguýpe. Jehová, ñande Túa ñanderayhuetéva, ha'e ningo ñandesalva va'ekue pe pekádo ha ñemano poguýgui. Ha upearã ome'ẽ va'ekue pe Ita'ýra ohayhuetéva rekove opaga hag̃ua ñanderehe. Ha jepe ñaneimperfékto, ñande jajeroviáramo Jesús sakrifísiore, Jehová lomímonte he'íta ñanderehe ñandehustoha. Péicha, Jehová ha Jesús ojapo ñanderehehápe peteĩ mba'e tuichaitereíva. Álgo ñande ndaikatumo'ãiva kuri jahupyty ñaneimperfékto rupi. Péro he'isépa upéva ñande ndajajapomo'ãveimaha mba'eve ivaíva? No. Jasegímante va'erã ñañeha'ã. Ikatu hag̃uáicha ñaĩ porã Jehová renondépe, jasegímante va'erã ñaneñe'ẽrendu chupe. Jahekamína chendie la he'íva Romanos capítulo 1. Ko'ág̃a ningo la ñande tiémpo ojoguaiterei Noé ha Abrahán tiémpope, pórke umi hénte oĩva ko múndope iñañaiterei, iviolentoiterei ha naiñe'ẽrendúi Ñandejárape. Ha Satanás oipota avei ñande jaiko péicha. Ko'ág̃a rupi la hénte hekovaieterei ha ojapo heta mba'e ombojeguarúva Jehovápe. Notĩri hikuái hekovai hag̃ua ha oĩ voi umi oĩva orgullóso ha'e haguére homosexual. Jehová ningo oavisa porã va'ekue umi israelítape ani hag̃ua ojapo ko'ãichagua mba'e. Ha Levítico 18:22-pe he'i porã va'ekue chupekuéra, la ojapóva umi homosexual ombojeguaruha chupe. Péro Jehovápa okambiáma ra'e la opensa lája? Jaikuaa hag̃ua upéva, jahechamína mba'épa oje'e va'ekue umi kristianokuérare ápe ko Romanos capítulo 1, versículo 26 ha 27-pe. Upévare Ñandejára oheja oiko hikuái umi deséo sexual ñanembojeguarúva poguýpe. Umi kuña ndorekosevéima rrelasión sexual kuimba'éndi, síno orekose rrelasión sexual hapicha kuñándi, Ñandejára ndojapóiramo jepe chupekuéra upearã. Upéicha avei, umi kuimba'e ndorekovéima rrelasión sexual umi kuñándi. Upéva rangue iñakãrakuvaipa ojuehe. Kuimba'e kuimba'éndi ojapo umi mba'e ñanembojeguarúva. Así ke Jehová nokambiái la opensa lája. Según la ñande Kreadór, umi mba'e ojapóva umi homosexual Ha'e álgo ivaietereíva omotĩva ha ombojeguarúva chupe. Péro oĩ algúno noĩriva de akuérdo. Por ehémplo, pe versíkulo 28-pe ohechauka oĩha algúno oimo'ãva ndaideprovechoiha oikuaa porã Ñandejárape. Ha mba'épa ohupyty upe haguére? Odomina chupekuéra umi pensamiénto vai. Ha upéicha rupi ndoikói hikuái py'aguapýpe. Ha ko versíkulo 32 ohechauka porã ñande ñapensa haguénte voi ko'ã mba'e vai oĩ porãha, upéva ombojeguarúma Jehovápe. Upépe he'i, Ha'ekuéra oikuaa porã Ñandejára léi he'iha umi osegíva ojapo ko'ã mba'e omereseha omano. Upéicharamo jepe, osegi ojapo hikuái umi mba'e vai ha hi'arive oguerohory umi ojapóvape. Péro upévango nde'iséi ñande ndajacha'eiha ko'ãichagua persónare, ni nañamboykéi chupekuéra. Upéva rangue, japredika katu chupekuéra, pórke ñande jaikuaa enterovetéva ñaneimperfektoha ha ñandestiranteha voi umi mba'e vai, ha jaikuaa avei ha'ekuéra ñandéicha oikotevẽha avei Jehováre. Ha ñarrekonose ko'ã persóna ikatuha oreko la mísma esperánsa ñande jarekóva ha ikatuha oiko ko'ág̃a py'aguapýpe Jehovándi ojapóramo la ha'e he'íva. Primera Timoteo 2:4 he'i voi Ñandejára oipotaha opaichagua persóna ojesalva ha oikuaa porã pe añetegua. Ha heta persóna ojapo va'ekue yma ivaíva kon el tiémpo okambia ha oñepyrũ avei oservi Jehovápe. Primera los Corintios 6:11-pe he'i voi, Pende apytépe oĩ umi yma oiko va'ekue péicha. Upévare ñande nañamboykéi avavépe, péro la si ñamboykéva ha'e hína la ikondúkta vai. A vése la hénte ha umi politikokuéra oñeha'ã odefende ko'ã persóna derécho. Péro ñande ñañeha'ã va'erã ani ñañentremete ko'ãichagua mba'épe. Péro sapy'ánte tekotevẽtamante ñadefende umi mba'e jagueroviáva. Jahechamína upévare peteĩ vidéo ohechaukáva mba'éichapa peteĩ ermána odefende ijerovia oñepresentárõ guare chupe peichagua situasión. Ha upéi, og̃uahẽiko ra'e peẽme la korréo amondo akue koestedía. Jaháta aja? Mm, koestedía ndarrevisái gueteri che korréo. Mba'e reheguáiko? Koestedía ñasẽvoivéta hína. Jahapáta céntrope. Jaapoja hag̃uáicha pe marcha gay. Mm, ha'e ndohomo'ãi. Mba'éreio? Irreligión nopermitíri chupe. Akokuehe oho umi Testigo ógape ha oporandu chupekuéra. Ha he'i che hikuái peẽ ndapeapojaiha pe matrimonio gay. Cierto pio? Sí, cierto. Ore testigo de Jehová rorrespeta la Biblia he'íva pe matrimóniore, kuña ha kuimba'énte omenda va'erãha ojuehe. Avei noroñentremetéi polítikare. Pende tavyeteínteko. Rontende, helikado'íko hína ko téma. Che membykuña oreko derécho olehívo, ha che apojáta chupe. Rontende, Marta. De hecho ke ore testigo de Jehová ropensa ke káda uno ikatuha olehi mba'éichapa oikóta, ha ndoroovligái avavépe opensa hag̃ua oréicha. Jaháta upéicharõ. Che ndoroovligamo'ãi repensa hag̃ua chéicha, ha chéko upéante aĩ la ajeruréva ndehegui. Ha no, ndahamo'ãi. Aháma che. Irene, obviamente che ndapensái la nde repensaháicha. Péro avaloraiterei mba'éichapa errespeta nde kompañerokuérape. Gracias. Ko'ág̃a rupi ningo la hénte oiko vaipa, péro ñande kristianokuéra katu ñapensa peteĩchapa. Ñande jajerovia Jehová goviérno añoite ikatuha osolusiona umi provlemakuéra. Upévare ñande ñandejehegui rei nañañeha'ãi ñasolusiona umi provléma oĩva ko múndope. Jahecha haguéicha pe vidéope, ko'ãichagua situasión ikatu oñepresenta hína ñandéve ñande travahohápe. Péro ndaha'éi kakuaa rehe añónte la oikóva upéva. Hetave vése katu upéva oiko hína umi imitãvare. Mba'épa oipytyvõta chupekuéra? Mba'éicha ikatu ojeprepara hikuái? Jahechami jeýna ótro vidéo, ha upépe ojekuaáta mba'éichapa Olivia odefende umi mba'e Ñandejára ñanembo'éva. Jajotopáta ko'ẽrõ, penemandu'áke ág̃a viernes jarekotaha examen. Aníke peñembotavy hína. Ehendúpa hína Jorge? Koestedía ndepartisipaiete Olivia, irráro chéve la upéva. Legal. Ndarekoguasúinteko mba'eve ha'eva'erã pe témare kuri. Péro reapoja aja umi géipe, la derécho orekóva hikuái. Eh, bueno, nde reikuaa porã che neñentremeteiha polítikape. Upéichante avei che nañentremetéi ko'ã mba'ére. Péro upéva ndaha'éi polítika, síno umi derécho umáno. Profesor, ha'e oĩ peteĩ religión iñextráñavape. Ndaha'éi hína nendie, Jorge. No, legal, nde nderejapóiramo la ha'ekuéra he'íva, ha'ekuéra ndocha'eiete voi nderehe. Claro que no, ore ndaha'éi péicha. Che añe'ẽma akue umi testígondi. Chérõ g̃uarã napemboykéi avavépe. Si ha péichango. La Biblia he'i Ñandejára otrataha enterovépe peteĩchante. Upévare ore roñeha'ã avei rotrata péicha enterovépe. Oĩ porã. Upéicharõ pende apytépe oĩ avei gay, aja? Mm, no, ndaipóri. Péro ndaha'éi piko petratáva enterovépe peteĩchapánte. Nantendéi. Echa, ha'e voi nde. Jorge. Bueno. Ndéiko ndehóima ra'e. Aháma. Peẽ ningo peje napemboykeiha avavépe, ha petrataha entérope peteĩcha. Mba'ére upéicharõ noĩri pende apytépe umi gay? Mba'ére pemboyke chupekuéra? Bueno, legalmente profesor. Che aikuaase avei kuri upéva. Bueno. Ha upéi? Bueno, añepyrũ ainvestiga la Biblia ha ahecha ke Ñandejára oaseptaha enterovévape, péro ndoaseptái umi mba'e vai ojejapóva. Ha mba'e he'ise upéva? Ke ndikatuiha oiko ndehegui peteĩ testígo oiméramo ejedroga o neviolénto, emonda. Umi mba'e Ñandejárape ndogustái ha ndoaseptái ojejapo umi mba'e. Ha umíva apytépe piko upéicharõ oike umi gay avei? Y si, ha'ekuéra avei. Ha avei rorrespetágui Ñandejára he'íva, ndoroguerekói relación sexual romenda mboyve. Bueno, oĩ porã. Káda uno oikuaa mba'épa ojapóta. Che arrespetaiterei la nde epensáva. Péro chérõ g̃uarã pejeaktualisárõ. Olivia. Ha upéi? Legal piko la Biblia he'i umícha mba'e? Si, legal. Piko, algún día ehechakami arã che upéa. Claro que sí. Ja'e ja. Bueno, amo gotyove jahecháta mba'éichapa okontinua ko istória. Péro, ehechakuaápa mba'éichapa Olivia odefendékuri umi mba'e Jehová ñanembo'éva? Ha'e oñe'ẽ trankílo porãnte pe profesórpe, ha inklusíve orrekonose ha'e voi tekotevẽ hague oinvestiga upe téma pórke oikuaase avei. Ha isensilloiterei la ijexplikasión. Ha'e he'i voi pe profesórpe umi mba'e oikuaáva ogustátaha chupe. Por ehémplo, he'i la ñande jajapo rupi la Jehová omandáva ñandéve, ndaiporiha ñande apytépe ojedrogáva térã omondáva ótrope. Tuakuéra, mba'etekópa oho hese pene familiakuéra? Oikuaápa hikuái mba'éichapa odefendéta umi mba'e jagueroviáva? Ndépa rreálmente reikuaa mba'épa opensa hikuái la Jehová he'ívare? Noiméipa hína ha'ekuéra iñe'ẽrendu sólamente pono pendepochy? Péro upéango la legálmente noipytyvõmo'ãi pene familiakuérape. Eipytyvõkena chupekuéra oikuaa hag̃ua hikuái ijeheguiete oĩ porãha jajapo la Jehová he'íva, ha ikatu hag̃uáicha oexplika ótrope mba'érepa odesidi ojapo upéva. Eipytyvõ ne familiakuérape ani hag̃ua ko múndo ipu'aka hesekuéra. Ermáno ha ermanakuéra, ajépa jaagradesete Jehovápe, pórke ñandehústoramo ha'e ñanepytyvõta jaiko hag̃ua trankílo ko múndo añáme. Péro ñaanalisamína avei mba'épa Jehová ojapóta ñanderehehápe oñehundi vove ko múndo oĩva Satanás poguýpe. Por favór, ehekamína Salmo 37. Ñande jaikuaa porã ko téxto, Ha iporãitereíntema umi promésa Jehová ojapóva ñandéve ko'ápe. Ha ko téxtope jahecháta avei jaiko hag̃ua py'aguapýpe ñandehústo va'erãha. Por favór, ehekamína Salmo 37, 29. Etopámapa? Salmo 37, 29. He'i, Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy, ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Umi hembiapo porãva ha'e umi ihústova. Ha mba'éicha oikóta hikuái? Py'aguapýpe. Entónse, ko'ápe ohechauka porã avei ñandéve umi ihústova oikótaha py'aguapýpe. Péro mba'eichagua py'aguapýpa la ohupytýtava hikuái? Ñanemandu'a va'erã umi ihústova oikomaha voi py'aguapýpe Ñandejárandi. Ha ko'ág̃a ko múndo añámema voi ñande ikatu jahupyty upéva. Péro pe múndo pyahúpe katu, Jehová opromete voi nañañekevrantamo'ãveimaha mba'evete asýre. Epensamíntena mba'eichaitéiko javy'áta ág̃a og̃uahẽ vove upe tiémpo. Ñanemandu'a memékena upévare. Ha ko asambléa aja jasegi ñañatende mba'éichapa ñandehústoramo ñandepy'aguapýta. Jasegíkena jajapo la Jehová oipotáva ha ñaipytyvõ avei ótrope ojapo hag̃ua upéva. Upéicha ikatúta ñaĩ py'aguapýpe Jehovándi ko'ág̃ama voi ha ñaaguantáta og̃uahẽ meve pe fin. Ha ág̃a pe múndo pyahúpe Jesús ogoverna vove ko yvy, ikatúta jaiko py'aguapýpe pára siémpre. Grásia ermáno Schaeffer orepytyvõ haguére. Ko'ág̃a rontendéma roapoja va'erãha Jehová he'íva añetehápe orepy'aguapy hag̃ua. Ajépa ñaaprende hetaite mba'e porã ko primera sesión ñane asambléape. Ñaha'arõitereíma hína pe siguiénte párte, upépe ñaaprendéta hetave mba'e pe py'aguapy oprometévagui la Biblia. Jahecháta avei umi konsého bíblico oipytyvõva umi famíliape ipy'aguapy hag̃ua ko'ág̃a, ha ani hag̃ua ko múndo ombotavy chupekuéra. Ñamohu'ã hag̃ua ko prográma, japurahéita Cántico 97 hérava Ñadepende Ñandejára Ñe'ẽre jaikove hag̃ua. Opa rire pe kántiko, ikatu pejapo peteĩ ñembo'e opa hag̃ua. Japurahéi oñondivepa Cántico 97.